eh si verso checco boom po più che altro, che poi dico Ma che male che ecco Sì vabbè ma gli iniziali Ok, mo quelli che mi arrivano Sono tutti un po' fake Ma quello da Tanto che non c'ho la ragazza mi ha fatto ridere parecchio Però sono divertenti dai Ma che scherzi assolutamente sì Quello è stato bellissimo Però Alex mi pare che non c'era Quando eri olandese Tu non hai capito Se io non ero fidanzato Sai che casino che stavo a combinare in direct Lasciavano Ragazzi Lasciamo perdere Andavamo messi in cinta 5 solo così Neanche a vederle Madonna che cazzo Che grande Ho capito che c'è di lungo però Poi arriva Patrizia e gli dà una botta in testa No credo che gli versi il cappuccino sulla testa Casomai Ragazzi buonasera Stavamo così cazzeggiando Solito Dicendo le cazzate Che co bomba Insultando gente A caso Lasciamo solo la vostra immaginazione Intanto volevo ringraziare Carmela Manni Che ha fatto la sponsor Prima che iniziasse la live E incominciano ad arrivare le super chat Cristian Maggio 1 euro grazie mille Matteo 197 5 euro grazie mille Cristian Paparozzi Buonasera ciccio Puoi chiamarmi anche Buffy O Buffy in realtà Buffy Perché con la Y non è Buffy no? No Ma pure Buffy Buffy? Vabbè io sono più Firebox Bella ciccio Un saluto al team Ringrazio Checco Ma Firebox Parlamo se è chiaro Mortacci tu Ho visto un video che ti ha fatto 140.000 visite Solo? Ah Oh 140.000 visite Regà Rainbow Six Scusami Rainbow Six Mi fa 140.000 visite Ma quello nostro Che dice che mi hai dissato Samuel Bè Eccomi qui Prima donazione del giorno Grazie mille Euro 29 Leonardo Matarazzi 1 euro Ricky 124 Mi sembra una risponsor Non sono sicuro Enrico Romano Bella ciccio Anche oggi fino a mezzanotte Eh non lo so bro Oggi già parto Bello scarico Perry 1 euro Agolauro Agolauro 21 euro e 99 E ciccio Bella Agolauro Buonasera Benvenute Grazie mille per il supporto Come a te E a tutti quanti Francesco Pacini 1 euro Grazie mille Marco Fusco Ciao mi saluti Bella Marchetto 2 euro e 29 Osana Vi dico Oggi non ho toccato Per niente Fortnite Zero Non ho toccato Fortnite Ragazzi Brutta storia Ragazzi Brutta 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 storia Vabbè ti sei riposato Dai giornata relax A che me sono riposato Alla fine me sono riposato Poi un cazzo Non lascia perdere No Quindi dici bugie Sulle Instance No Mi prendo Mi prendo in giro da solo Ma infatti neanche una storia Ci credevo tanto Se vedi Mi riposo Sì come no Mi riposo Emanuele Emanuele Iasparro Beraci Pronto per questa live Io purtroppo non posso seguirti Perché il mio compleanno Acuri zio La prima che vinci Una dedichi come regalo Ma volentieri Comunque Acuri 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 Divertiti zio Tanto la trovi sul canale Poi Francesco Books Bella Grazie mille 2 euro e 29 Thank you so much Thank you Thank you so much Emanuele Fast gamer Alla fine oggi giochiamo Saluto a tutti i mod No Oggi Me la gioco con La compagnia dell'anello Ragazzi Oggi non giochiamo Con O con gli sponsor O Oggi Bella Live Dove mi incazzo Gente muore Non mi si inculano Non mi lasciano morire Stasera siamo carichi Te dico Guarda Già sento Jure pronto Già lo sento Che mozzica Sta a mozzica le cose Quanto è pieno De rabbia Jure in questo momento Già Già lo sento Tra l'altro Grazie mille Siamo quasi 12 mila Mi raccomando Lasciate un bel pollicione in su E se vi va Vi ricordo che in descrizione Ci sono tutti i link belli Tra cui anche per diventare sponsor Per fare la super chat Per fare la donazione E per scaricare Fortnite Gratuitamente Su pc Samuel Bean 2 euro e 29 Ciccio sai che è anche il mio compleanno Auguri anche a te Samuel Dissing by Apple in California Ciao grandissimo Ciccio Mi saluti Bella zio Vincenzo Aquila Mi sembra una di sponsor Non sono sicuro Me lo direi tu in chat Magari Benvenuto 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 Cioè Grazie per la sponsor Ragazzi io ripeto Lo dico Vi ripeto Vi ripeto Che quando arriveremo A mille sponsor Se ci arriveremo mai Sul canale a mille sponsor Regalerò Un Xbox One S A uno degli sponsor Casualmente Chiunque può essere Alessio del prete 5 euro Bella c Ma che mi son perso Ieri vedo la lavagnetta Che scotta No Alessio del prete La lavagnetta non scotta È bruciata la lavagnetta Manu X 1 euro Grazie mille Samuel Bean Mattia Greco Grazie mille Benvenuto Tra gli sponsor Oggi che mi son magnato Ma no T'hanno inculato La domanda Ah no Io non la chiedo più Perché me lo dici Vito Pio T'ha inculato No T'ha inculata C'è di vista C'è di vista Nico Tonus Grazie mille per la sponsor Vincenzo 2 euro Grande Ciccio Sono un mito Dissimo tantissimo Grazie mille Alessio Narcisi 2 euro Grazie bro Aspetta dimmi chi l'ha fatta Dimmi chi l'ha fatta Eh l'ho prima detto We are number one Fast Gamer Ok sei un grande Bella buona fortuna Grazie mille Grazie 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 mille We are number one Mi sono mangiato Quattro arrosticini di totano Con quattro patate smile E una forchettata di spinaci Emma 006 Rieccomi comunque bella Bella zi Lori Diri Un euro Thank you so much Samwell been We are number one 2 euro e 29 Siamo quasi 15 mila Fra 3 minuti Startiamo ragazzi Eh 40 Come sempre Startiamo Ci prendiamo i nostri 10 minuti Paraparapararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararararar Una sua aura Esatto Tipo il Super Saiyan 4 Qua esatto Alessio Narcisi 2 euro Grazie mille bro Mods Frenzy Bella 2 euro e 29 Grazie mille Vi ricordo Le donazioni le leggo dopo Con calma Se le fate Preferisco la Super Chat Filippo Guidi Grazie mille Per la sponsorizzazione Grazie mille Pronabo Buonasera zi Filippo Guidi Mi devo fare i capelli Mi devo fare i capelli La barba Qualca troia Però domani Già devo andare a fare Una visita medica Quindi non ci posso andare Patrizia To Ciao mio figlio Ti adora Ha quasi due anni Grazie mille Patrizia Dagli un abbraccio Da parte mia Luca Galizioli Un euro Grazie mille Mods Frenzy 2 euro e 29 Sei un grande Grazie mille Simone Nigro 2 euro e 29 Bella ci so che è poco Ma spero che apprezzi Ragazzi mi avete E' rotto I coglioni Ve lo dico Da fratello Basta dire Che è poco Cioè 2 euro e 29 Sono 2 euro e 29 Lo ripeto sempre Grazie mille Cioè adesso siamo 16.000 2 euro e 29 Per 16.000 persone Farebbero in circa 34.000 euro Io ripeto sempre Quindi non è poco Grazie Alessia Narcisi 2 euro Sei un grande Continuo così Grazie mille Manca un minuto ragazzi Andiamo cattivissimi Diego Monachino 1 euro Grazie mille Samuel Bean Vorrei scriverti una canzone Per quanto sei bravo La madonna Scrivila poi Se mi piace Benito Caccianese 5 euro Ti leggo dopo bro Grazie mille comunque Diego Micheletti 5 euro La vogliamo davvero Le hit importanti Ci provo Dipende anche dai test Di cazzo che sono con me Gabri 7 2 euro e 29 Ciao C Fai un perdente Da alzato Ciao C Fai Cosa No perché delle volte Doca dei precari C Ciao C Fai Sei Ciao C Fai Non so se è un insulto Non capisco Ciao C Fai sei Un perdente Da alzato Ma infatti Non l'ho capita T'ha scritto malissimo Zì Perché te giuro Vabbè Non mi viene adonato Con il cellulare L'ho ridi Ciao C Ciao Sto giocando a Forte Niente di guardo Bella Magari intendeva fare Il ballo del loser Forse Forse con la traduzione Potrebbe essere Axel Fenix Mi farei il walkthrough Dell'ombra della guerra Bella bro No perché Non mi è Uno è un po' passato Ma non c'entra niente Quello perché per esempio Io Il gioco dei romani Lo rifarei Adesso com'era Rise of Rome Io lo riporterei Come feci con Far Cry Veramente lo riporterei Ma quello non Mods Frenzy Buonasera Z4,49 euro Scrivendo Checco Ok Riccardo Pod Da bene ci sono grandi Oggi mi compriano Tanti auguri Christian Core 2 euro Bella ci ti stimo Grazie mille Matt Gamer Scusa se Dono Matt Gamer Cazzotto in faccia Cristo Dio Te sventro Te sventro proprio Te sventro Andiamo Siamo pronti Belli carichi Arm Boss Come posso diventare sponsor Dal telefono E Vicino al tasto iscriviti Doresti avere La tastina sponsor Real Gamer Un euro Chat Vedi la chat Chat Vedi la chat Chat Che significa Vedi la chat Sì che sto Stamando un chat La sponsor Ah ok Tra l'altro c'è un ragazzo Che mi aveva passato Una cosa Uno screenshot Per fare il cambio Della videocamera Non ci sono riuscito Per fare il cambio Della videocamera Veloce Poi magari Ci proverò Cazzo Alfnico 88 Bella ci può salutare Il mio amico Manuel Bella Manuel Gabri 7 Ho sbagliato Fai il balletto Del 6 un perdente Oh cazzo Gabri L'avevamo intuito Grazie mille Però Se vinco una partita figa La faccio Mezza parola IOS Benvenuto fra gli sponsor Sì Grazie mille Tra l'altro vi ricordo Di lasciare un pollicione in su Alla live Se vi va Sempre We are number one We are number one Diego Monachino Un euro Cazzo di mille Samuel Ben Metti like Chi riguole Menestresser Vincenzo di me Un euro Cazzo di mille Guarox Gamer Benvenuto tra gli sponsor Oh ragazzi Stasera state carichendo Gli sponsor Sono contento Sono molto Molto contento Ma mai come Quei 110 sponsor Dell'altro Cioè Mod friends 2 euro e 29 Grazie mille We are number one We are number one Siamo a nota soul Eh No c'è l'audio in gioco Fammi rialzare Però Si risolve facile facile Angelo Mod friends Marco 94 Sei diventato una droga 5 ore e 49 Non mi fai più uscire la sera Mannaggia a te Oh me dispiace Marco Metti tutti Dai almeno siamo In tanti che non uscimo la sera Rebbe 09 Ale Un euro Cesare Taccani Buonasera Grande ci giochiamo Stasera no Gioco con la compagnia Mods friends Un euro Peccato che non giri mai Stefano De Maio Ciao ciccio Mi saluti Bella Stefanuccio Grazie mille 2 euro e 29 Ecco invece di fare Quello che sei un deficiente Che lo è Jure ma non sei un po' esagerato No guarda qua Christian Corr Bella ci stasera Ne vincerai un borto di partite Speriamo Christian Merlini Bella ci la prossima che vinci Me la dedichi 2 euro Grazie mille 2 euro tutte e due Matt Gamer 1 euro Ragazzi ma poi non è che le vinco da solo le partite Se gli altri tre test di minchia Non giocano bene Cioè non è che sto sceso in terra su Gesù Cristo Però sei il king quindi dai No ho capito Il king è 1v1 Ok 4 versus 1 No Vieni qua No Mods friends 2 euro e 29 Grazie mille Madonna L'abbiamo fatta anzichro Questa è stata più difficile We are number one We are number one Audio di gioco Eh sì Ma che audio di gioco? Io non ho un po' No no Lui deve rialzarlo Ah ok Salva il mondo esagerato Sì no salva il mondo è rotto Non è che è esagerato Salva il mondo 0,3 sto io È rotto proprio È rotto proprio salva il mondo ragazzi 1,2 2,3 1,2,3,4,5 Che bravi siete capaci a contare Casa Casa E non c'è rio No se lo faccio a testa Cioè c'è rio tra mezz'ora Aspettami Per la morte di Dio Sono morto Ce l'ho battuto Checco Oh grazie No Checco non è vero Non c'è ancora morto Uno è entrato Sì Il bastardo mi voleva morto ragazzi Dovrebbe esserci uno vicino al finire rosso Sì sono È più di uno Finire rosso Ok Dove guys Ah dietro di noi Dietro di noi S Porca la broia sua Da dietro Mannaia la morte Fermo fermo Vieni qua Rianimo Rianimo St'arrivanto da me Rianimo 5 secondi Chiunque proiettile ho finito io Eh sapessi io Quella robetta invece Copritemi Aiutatemi Eh copritemi Aiutatemi Quante cose Arrivo Iure Raga occhio altri Vieni qua Iure Aspetta Bello Orca troia Scara Scara occhio ragazzi Eh zi Un 4 Presto Iure Sono culato Sono culato Sono culato C'è chi resistere Così mi dobbiamo restare Ragazzi Eh no non è capito zi Io sto messo peggio di te Ho finito i proiettili ragazzi Non ho più niente 5 colpi State avanti a voi nord est Andate andate da checco Andate da checco Non lutate Andate da checco Andate da checco Dove sta che Non c'ho più niente Da me da me Sinistra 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 Checco Su a destra State qua Io resto Mi Mirko Che poi sto gioco ogni volta Sto santissimo Il signore nostro Abbiamo lo stesso Zan Niccolò Dickman Un euro Samuele De Zan 5 euro e 40 Ciao mi Mi potete lavare niente E fuori mi saluti Samuele non funziona così E Niccolò Mercatilli Bella un euro Ragazzi mille Ragazzi io qua Mi sto lasciando roba Che non uso Qualcuno vuole l'M4 Io voglio l'M4 Io Ma io dico Il gioco di merda No Wow 6 colpi ragazzi Abbiamo vinto Aspetta Mi ho trovato Ho trovato Un'unizioni Ragà Ho due shield Venite qua No dopo Devo mettere Nella bagnetta Un ragazzo Di prima Che ha donato 20 euro Non mi ricordo Agolauro Agolauro 22 euro Bene ci sono lì Jure Non so Vedo il colpi Medi Sinceramente Vedo Vado a destra Vai qua Io le bende Quante Lascia i suoi Lasciate Ecco il Uno Filippo Priuli Grazie mille Benvenuto dagli sponsor Grazie grazie Sì che ecco Mi metti in avanti Mi metti in avanti Mi metti in avanti E vi essi di stimo Orca soccola Merda Li vedo Mirko c'è E raga Brigateve Brigateve Uno li ho portato Sotto la scuola Abbattuto uno Lontano Eh ragazzi Qua Non ammazza niente Nabbo Nabbo di merda Nabbo di merda Nabbo del cazzo Nabbo di merda Nabbo Nabbo Che cazzo Filippo Priuli Grazie mille Jacopo Ti ho detto Ragazzi La tolgo la vagnetta Se continuate a fare Così i coglioni Non funziona così Ragazzi Balda Comunque abbiamo detto La prima è dei coglioni Regà Lo sappiamo Sto suicidando Al momento Aspetta che Così almeno non perdo Comunque io ti giuro Sta gente è proprio Una C'è proprio Nabba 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 Ragazzi C'è Veramente troppo Nabba Ragazzi C'è tu stai in mezzo A quattro Vai a ammazzare Quello per terra Perché Perché Non ci prova neanche A giocare Eh ma non ci prova neanche A giocare Non giocare C'è Se io sto in mezzo A quattro Non è che vada a rovinare Il team C'è gioco Cristo Dio Poi pigli e mori Ma Che poi neanche a di che avremmo Che avemmo attaccato noi Ci hanno attaccato loro Quindi che cazzo devi lamentare Mori Eh Eh Ci vuole tanto A rompermi il culo Qua situazione Quattro che mi sparano Voglio vedere te Che giochi O erano tre Che mi sparavano Non lo so Provato pure Uno in basso A destra Che ho battuto Ne ho battuto due Io Uno te E uno che gli ha sparato A lui Erano quattro Sì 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 Uno contro Uno contro quattro Stavo a vedere A chat Voglio vedere che cazzo Fate voi in chat I fantastici I moschettieri Che stanno in chat Eh Cristian Rivera Ciccio rifarei la serie Spore di due anni fa Oddio Spore Ma un video Ce lo potrei pure rifare Volendo Tanto grazie mille Per il supporto Eh Poi dimostriamo Ok regà È così Quando Quando sto in game Non devo guardare La chat Perché se no Non gliela faccio Ragazzi Quindi mi blocco qua E dopo leggo questa Non gliela faccio Se prima non guardavo La chat Magari l'avevo vista I quelli a sinistra Dai cazzo Dai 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 Sì sì Cesare Taccani Mi metti nella lavagnetta Aia A mo' ad orgo Bella balda Benvenuto Grazie mille Benvenuto tra gli sponsors Gente non mi sembra Ragazzi Mi sembra Alla città Alla città Sì Alla città Sì E vale Ma la città Sono la città Vado al finito io Io vado al manetto No io Eh vado a fanculo Esatto Dove devi andarci più spesso Ma perché Checco non ci abita là No Il suo gioco però Un po' rompe il cazzo Così io gli dico Deve fa una cosa Poi fa quella che gli pare E vabbè Quanti cazzo Mi prende le cose No Più re Cosa vuoi È bruciato qualcosa Dai Così non potevi Non riuscire a entrare No È partita una moto E ho un kit medico Anch'io Io ho una bellissima balestra Quando avete fatto Venite Proviamo ad attaccare la città Wow Is my first time In new città Qualcuno se non bomba Automatico No Ok Ne hai rotta sì Non ho il pompa Solo vieni Comunque davvero nessuno ha visto la cassa qua dentro Non lo so Non l'ho allutata bene Ecco ci sono delle pozzette Ok arrivo Non l'ho allutata bene ragazzi Sopra Ecco Dietro Adesso sinistra Ok Ti ho preso l'impulso Certo che ecco Questa è pure un'altra cassa Cazzo Diego Monachino Grazie mille Benvenuto tra gli sponsor Zio Grazie Gente c'era eh Eh lo so Ma non la vedo Eccoli eccoli qua Aspetta Un abbattuto ragazzi Ci stanno Ci stanno Ci stanno Dai ragazzi Usciate a 2.55 Dai Sì andiamo Eh Ecco io Io chi è E io che ho dato una mano a Jure No Eh sa qua sotto Eh per forza Per forza Sanno messi Sì Midmaster Grazie mille e benvenuto Zio In questo me lo prendo Eccolo qua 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 sopra Qua sopra Pomba blu se volete Io M4 C'è Mi piace quello blu Ragazzi Sì Avete Shieldini Shieldini 1 Dammelo Aspetta non prenderlo Ho lasciato qua sotto No decisamente questo Sì Io lo prendo io Ok la persona Sì Avete col poi Del pompa Io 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 andavo a vedere se hai lutato No Ma penso sia lutato Dai Sì Anzi Proviamoci il culo Andiamo lontani Andiamo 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 Qualcuno serve una quarantina di medini A me Medini ho 63 Per il momento va più che bene Thank you Sì comunque dobbiamo correre Sì è fatta di legno è quella un po' primitiva è il prototipo comunque non stiamo andando dritti per dritti e grazie a cazzo c'è una montagna anche tu non ti ha detto però però nessuno te lo dice tra l'altro ragazzi buonasera siamo quasi 35.000 se mi vedete un po' rincoglionito stasera che sto un po' rincoglionito devo essere sincero infatti mi vado a lavare la faccia dopo sta partita sto praticamente senza energie proprio sto scarico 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 è ultraistinto quindi eh ragazzi è ultraistinto stasera un po' manca Batman mana mana mino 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 mano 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 non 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 si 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 calla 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 queste canzoni sono offerte da ciccio gamer 89 se non copierete pre eh si wow amazing però colpi medi e piccoli vabbè però colpi medi però il lanciare a zero è la più bella eh no io non ce l'ho neanche io hai visto cosa vuoi scusa Jura niente in realtà adesso siamo guati fuori siiii in acoli siiii siiii nooo proprio riusco la tempesta è vero Jura? cosa vuoi? ti volavi? ti faccio le scale storte non sali più eh non lo faccio wow eh vabbè aprite gli occhi oh compagnia dell'anello come on say come on say comunque credo di avere il ts troppo alto perchè mi piace sentire più il gioco a me che ma che voi devoci di che cosa sappiamo ah no ho detto noi plurale eh indominate pinnago eh nooo che è ninja? è ninja ADGARRA? osera ninja eravamo tutti morti Tirava una testata nucleare Eccolo, eccolo, 3.45 Colpito Anch'io Dai ti prego Occhio balestra Non so dove Ci possiamo anche spostare da qua ragazzi Ci possiamo andare anche a fanculo da qua Parapara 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 E ce l'hai un po' di cerchino? Poco, sì, tieni Poco poco Piano piano Buono buono Poi comunque ci dobbiamo togliere per forza dalle palle ragazzi Perché Esatto Per esempio in questo caso Tra virgolette rovinare il team Aveva un senso Perché io non è che ero A rischio morte Sì, sì, uno è morto A uno ha tirato un colpo sulla coppola A 90 A uno ha detto 30 di scudo Vedi, perfetto Oh, se i pia ma a destra ci ammassano Vabbè Però non ho fatto fastidio Scale qua ci sono Sì, sì No Le scale Sì, è scale C'è anche una minima strada in un muro Le fere Poi prendi fuoco, danni progressivi Interessanti Nice Occhio raga che qua Mettiamo un fight No entriamo a parco pacifico No no È stata brutta Che toliti dalla madonna Che la madonna Io spero con la mitraglietta speravo qui Wow Eh anch'io Sì ma adesso quello lo tiriamo là Your father Stai in due Dopo che finisca quel che è piccolo Uh intato Intato Ha battuto Sulla collina nord-est Penso che l'ho abbatto di due Nord-est sulla collina È vero ho visto Eh non ditevi che non ti ho avvisato Orto cane Sono incattiviti quelli Niente Mazzate mare Dobbiamo andare Questo mi fanno Raga io Sto nella merda Beh come tutti Sperate quello Sperate quello Ha battuto uno Un altro dietro albero L'astronauta Ha battuto un altro Uno sta qua da me Davanti a noi Davanti a noi L'hai visto Davanti a noi Oh cazzo Un team Un team Ha battuto Ha battuto Ce n'è un altro Ok Bella Dietro checco Quanti Ok Bravo bravo Adesso io Sono Sì sì Qua c'è un kit Qua io ce l'ho Io ne ho uno Prendo io Ok Qua addirittura Mi ha avanzato un kit Io prendo la forza Poi lo prendo Puro Quanto ben di Dio Alla fuori Ah ho preso tutto Dentro là Sicuro? Sì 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 345 ragazzi Di cosa? De sto cazzo Qua ci stanno anche I cildini Ce stanno Ecco arrivo C'è l'ho visti Poi non so Colpiti il cecchino Colpiti il cecchino Tieni Cecchino io Vieni qua Grazie Non ne ho tanti eh Va bene Non è di nuovo Tanti qua Io cildini Dove sono? Eh l'avevo visto Ora non so Colpi Materiali ragazzi Così così Mettate qualcosa? Così così Nel senso 225 di legna 22 di mattone E 147 di ferro Ok ma ha dati un po' No ma no ma no Dai Oh Oh quindi cildini no Eh oh il zio Siete che se li sopprete Ma beviti Beviti la scilde grande No no Sono d'accordo con lui Merda Vabbè L'hai detto troppo tardi Cazzo davanti a noi 345 Uno è abbattuto eh Dai ragazzi Stanno sulla collina No no Qua sotto Qua sotto Qua sotto Modi don cazzotto in faccia Stanno qua sotto Ti ho detto Aspetta Ragazzi uno l'ho dettato a nord Vai cazzo Dentro il fortino di ferro Ok Voglio questo Ma dove scusami È dentro il fortino a nord Da me Qua proprio dentro È tramortito Però Non c'è un razzo? Vai vai Bravo si si L'ho massata Aspetta Sopra stanno altre persone Sì sì Davanti a noi Abbattuto uno Ucciso l'altro Ok L'hai ammazzato Quattro contro tre Dai dai Vado sul loot La montagna C'è un altro kit in avanza Che c'è? Uno o due No Allora ragazzi A sinistra abbiamo del drop Da prendere Poi ci sta Un fucile a pompa viola Se volete Ok lo prendo io Vado Dietro di noi Due 85 Da dove hanno sparato Scusate No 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 Sì sto d'accordo Ma Eh Vabbè facciamo i fortini Ah l'air drop Davanti a noi Vai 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 Ma guarda i fortini Ma via Ok Sono due tanto Ah beh Eccolo Lo vedo Avete visto nell'albero? Sì sì Yuri mi vuole lanciare? C'è lei lanciarazzi? Sì Vieni qua Lanciami dai Via Salta Ok 3 2 1 Ma porca merda L'albero Ma ragazzi mi sto divertendo tantissimo qui Immagino C'è qualcun altro che si vuole divertire insieme a me? 67 Fermi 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 Voglio provare a fare una cosa No Non lo toccate Non lo toccate Non lo dovete toccare Non lo toccate È una cosa fra me e lui Oh merda No Merda Per quanto Ammazza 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 Cazzo Per così poco No Che cosa volevi ammazzare? Volevo fare alla kill quella assurda Porca puttana Con che arma No non hai capito Buttandomi la granata Volare addosso a lui L'ho lisciato per pochissimo Ma no Volevo capito no? Quella cosa è solo Con la granata E poi con che arma Col fucile a pompa singolo Sì scusate Scusate sono urlato Regà ma ci sta Regà Cazzo Mannaggia la miseria Oh Mi riuscire con l'oro Sì Allora È vero Dove era questo? Ok eccolo qua Sergio Moschetta Sei un grande Continuo così Grazie mille Matt Gamer Grazie mille un euro Cesare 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 Taccani Sì 20 euro Balda Benvenuto dagli sponsor Filippo Priuli Oggi sono gentile Grazie mille Cinque euro Diego Monachino E Midmaster 04 Hanno fatto la sponsor Filippo Priuli Cinque euro ciccio Saluti Marco Rinaldi Che è un mio amico Per favore Bella Samuele Lazzari Due euro ciccio Sei un grande Grazie mille Samuele Platania Due euro e ventione Bellacino Mi farò la sponsor Sei un grande Sterminator 55 euro Grazie mille Cristian Paparozzi È possibile un duo con ninja? Non credo Bisa due euro ciccio Questa è la mia prima donazione Zee Grazie mille Vincenzo Ventola Un euro Tra l'altro Bisa due euro Bloodhunter Due euro e ventinove Come si fa a mandarti amicizia Su PS4 Quando gioco la puoi fare Lolli Massi Un euro Cazzi mille Sergio Moschetta Tre euro Marco D'Agostino Due euro Cia ciccio Pensa Non studio Perché guardo te È sbagli zio Alberto Alfieri Due euro Fortemente mi aggiungi Sono no Detto quando gioco Con voi vi aggiungo Marco Rinaldi Mi sembra Che è un risponsor Grazie mille Lollo Massi Ciccio Sei un grande Insurdo a te Joker Grazie mille Samanta 92 Due euro e ventinove Anche Lollo Massi Due euro e ventinove Buona ciccio E compri Taglie con le vittorie Grazie mille Samanta è bentornata Samuele De Zan 4 euro e 49 Ciccio come si fa A entrare dentro la vagnetta Diciamo che sono i top donator Marco Lombardo Cristian Merlini E Ilanisapretiboi Un euro Poi abbiamo Marco Annatriello Saluto al mio amico Mentone Continua così Bella Allora mi ricordate Per favore Chi devo aggiungere Sulla lavagnetta Che cancello Sto ben di dio Allora Vado io? Aspetta Di me 22 euro Agolauro E 20 euro Cesare Taccani Perfetto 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 Oggi niente svecitate da videocamere Poco professionale E vabbè ma non è che stiamo a parlare Di cifre esorbitanti O di roba incredibile Eccoli là, stanno là, dopo li vedono Matt1 A1999 Benvenuto tra gli sponsor, grazie mille Jacopo Gabriele, 2 euro e 29, grazie mille Barbara Bargiu Grazie mille per la sponsor, grazie, grazie, grazie Aia Progamer, ciao, sono molto forte sul Forte Se vuoi giochiamo Samantha, 92, 54 euro e 99 Ciccio, ti tocca alzarti nuovo E sei strunza forte, eh Mattia Sparaga, 2 euro, bella C Marco Sin, Ciccio, il tuo team Salutate gli Slav Squad THXM8 Bella, Alessio, autori di 1 euro Marco D'Agostino, saluta Ciancalepore Grazie mille, Samantha Gentilissima come sempre Andiamo a Parco Pacifico Che rosso Marco Pacifico Marco Pacifico Sì, sì, Cian Ciao C, vorrei giocare con te Ma ho fortemente sulla play Ma guarda che possiamo giocare Anche se tu ce l'hai sulla play, eh C'è il cross play, eh Comunque grazie mille per i 10 euro Luigi Rapuano Ciao Ciccio, mi saluti Bella, Luigi Ragazzi, ve lo ripeto Quando giochiamo insieme Anche se avete la playstation Possiamo giocare Samuel Bina, grazie mille 3,49 Posso riscrivere la base della casa di legno Non ce ne... No, c'è, c'è Ragazzi, ho trovato dei razzi Ho trovato del ferro Ho trovato delle munizioni Ho trovato una jump Zul, hai trovato un'arma? Valerio Lievi Puoi salutare Gabrieletto Bella, Gabrieletto Ho due kit Matteo Fanfoni Mi saluti, sei il mio titolo Guarda Eh, guarda Sei il king Grazie mille Pietro Saminara Buttati a penneacolo per fuori E fai la tua entro Ragazzi, se mi date un'arma Io sparo, sennò Vai, sparo Cioè, vai Eh, vorrei sparare Ecco, ma posso sparare Ma Namos Ci siamo E io al fondo Tacos Tacos Qua dentro casa, ragazzi Sì Vai, rompi, rompi Ma vedi i cildini? Wow Uh, che carino Quello blu È una cassa Da questo, ragazzi Ce l'aveva i cildini? No Vado, vabbè Ve la cildo Io che cotto Ho risciato per un'altra Dicevo, ci avete i cildini? No Giusto No No Oh Che cristiano Alla ringhiera 300 Ringhiera di legno Da quella parte là Ok, ok Eccolo C'ho sei colpi, ragazzi Non so che cazzo fare Ho fatto l'altro Coglione È morto da un altro No, non so Da chi Eh, volevi Eh Raga, ve lo dico Sto con uno sputo di vita io C'ho un kit Eh, buono Aspetta che c'è uno col razzo, eh No, no Quello col razzo è morto Ambicile Ma si è suicidato Mazzate, è ritardato Sei cildini, ragazzi Eh, lasci uno Vieni il kit Vieni tu, lì, lì Musizioni per medi? No Qualcosetta io Vieni Ho fatto un caricatore Oh Porco due Ma dicevo Quello si può schivare i proiettili Tu quell'hai Che fai Che l'itbox Te la dia lo stesso Sì, sì Assolutamente Secondo me no Tramp Tramp Trampata Trampata Ho detto trampe Sì Ma è che ho anche muro Ma scusate Se quello è morto O se è suicidato E' suicidato Sì Perché lui ci aveva il razzo Ok Va bene Va bene Va bene Un bel amore Un genio Eh Davanti a noi Davanti a noi Sì Ma dove No No A me Sembra Che c'era solo questo Ragazzi Sono abbastanza sicuro Mi sembra Eh Poi Qua roba per voi Sì Tieni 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 Jure Pompa Posso Oh Merda Ma Che roglie Questo Pro C'è un ricordo Che rilancia missile Ma missile Avanti Jure Te li ho passati Così poi mi puoi lanciare Come sento Pam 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 Come roglie Ok sì Mi devo decisamente andare a lavar la fascia Ragazzi Pa pam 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 Io qualcuno Lasciali Ne ho sei ne ho Dai dai che sei Ah vabbè sei vanno bene Verso Pinnacoli e oltre Eh Poi muoiamo tutti Sotto di noi 105 Hanno rotto un albero Visto Ho nel mirino A destra pure verso Pinnacoli Porca troia Dopo la montagna ancora Dove è verso su E' altra gente C'è questo Eh ho capito Guardalo lì È morto Sì Porco zio Non lo so Ah da 210 Ma è lontanissimo No no Mi sembra uno qua vicino No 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 210 sta postruendo Sì Potrebbe essere un altro Non lo so Non lo so Guarda io vedo là Raga venite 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 qua C'è la deltaplano Ok Madonna che è il shot Gli ho tirato Sì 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 295 210 Sopra una montagnetta C'è un altro Sotto una montagnetta Vicino alla casa distrutta Due vicino alla casa distrutta Ma ci fanno un culo Bestiali Oddio De dove? Da Pinnacoli De 240 ragazzi anche Sono lì Sono veramente lì Il mio brepo è sotto Cazzo Ah tua mamma Quella signorina Io sono veramente lì Lì davanti a noi ragazzi Ragazzi dietro hanno jumpato Sì Dietro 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 È un altro sotto Sotto Yuri dietro Sul Qua qua sotto Ah Qua sotto Dove? Qua dentro Qua dentro Yuri No Non l'hai preso No Lo ti sei battuto pure tu Eh va bene Dove è Mirko? Qui sotto Porca troia Eh dietro dietro Sessanta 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 Vai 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 Sole Tieni duro Sì sì Siamo 56 Tenete ragazzi Questa vostra Io non c'ho nulla per curare Prendi da te Prendi da te Ci fuori anche un kit Beh vuoi? Beh vuole pozzettere Vuoi? Vuole pozzettere Io Vado a reni Mase Bravo abbattuto un altro sono due abbattuti ragazzi due abbattuti davanti a noi da l'altra parte fuori dai ragazzi dobbiamo attaccato avanti dobbiamo attaccato per forza dai ok però aspetto non riesco a curarmi in tempo ma è importante che sei qua eccolo dietro l'albero 240 quello grande da dietro da dietro cecchini anche davanti ragazzi ok mi sembra anche campi da calcio ragazzi se mi sembra anche lì solo vieni qua tieni cazzo che c'è che c'è dimmi sbagliato a premere ho sparato mi avevo la pozza gigante stanno qua stanno qua tiene una pozza gigante il pompa nessuno ok colpi medi ragazzi io sto una merda arrivo da di poi prende le bende di qua signore ok cos'è che volevi pompa il colpi medi chi chi vai safe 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 queste queste non riesco non riesco a prenderle prendo di no è una vaffanculo anche in baspero con il fucile da caccia davanti a noi ragazzi guarda sopra di noi anche sempre uscio dentro dentro è qua dentro è qua dentro è qua dentro è qua dentro uno solo vedi sta porta qua sotto ok si sto paura entrando sta qui sta qua porca mattina sta sotto ancora sento muoversi sento muoversi merda solo ho fatto uno schifo oh raga ho ok ok è morto sono culato raga ho 21 di vita quindi ci prende se vieni qua sotto è sempre attenti a trappole si si dov'è me sto salendo sono anche degli shieldini ah prendo io uno un attimo ma chi servono colpi medi dove siete ragazzi mi lanceranno eccomi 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 sei sopra no chi è che ha medikit io dammelo dammelo ah sei qua sopra cazzo dai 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 sto qua sto veni se sorgete sta merda ah ok ecco mi capisci un cazzo sta roba che allora dobbiamo uscire anche da qua eh cecchino ragazzi mi serve assai ho i colpi tieni oh madonna mia avete colpi della no vabbè non fa niente dai non ce l'ho meh ragazzi costruzione mi date roba di costruzione per favore non ne ho non ne ho 300 di legno ok perfetto posso prendere non c'è granate io ne ho 10 di shield andiamo safe ecco la quasi a 39 si che faccio bravo a forza quando me c'è altra gente che sta qua eh eh faccio questi ragazzi loro ma sai quanti sono ancora al magazzino ammuffito si abbiamo 75 e abbiamo un airdrop che io andrei a prendere ok io ho materiali ragazzi madonna mia se vuoi ti costruisco io prenderò solo l'airdrop no no mi sembra che sta sotto l'airdrop ma perchè me l'ha chiesto a spammo sponsor puoi fare dopo che si si mi ha già fatto e sotto non proprio però un po' ragazzi ragazzi vi ricordo che tra l'altro in descrizione potete trovare il link per scaricare fortnite gratuitamente col mio referral link eh ho 45 ripeto qualcuno ha bisogno di me di certo dai no io ce l'ho 200 tieni c'è un 500 però questa qua la prendi eh si tieni allora io io ok ok vamo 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 eh mi è arrivata una freccia si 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 cioè tu a 60 sparano si si no mi sa che c'è qualche bastardo che si sta diventando a est ci sta un team davanti est visto aprite sto airdrop ragazzi no arrivo a sopra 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 raga sopra dove dobbiamo sparare a 210 30 apro l'airdrop si capito ragazzi anche dietro di noi anche dietro di noi si si apro niente minimo è scendino però ha battuto uno rega eh ho citato uno a 30 uno a 39 uno l'ho battuto davanti a noi ragazzi eh ok ce ne abbiamo dietro ricordiamo ragazzi dobbiamo attaccare qua se venite per favore arrivano arrivano sono dietro di noi quindi attacchiamo qua eh si vai yure che è il god ci hanno sparato dietro eh no sono due qua venite eh vado aiutami il po' eh si si ci va aiuta per cui tenere di tenere di tenere no no non ho costruzioni bella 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 scarri però raga io sono contro arrivo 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 da una mano 4 contro donna quante donazioni 4 contro 4 che ecco 4 contro 4 si lo vedo aspettate che mi metto l'uscita lo sta venendo la mezza ah lo sei tu che ecco mi stai costruendo ragazzi ragazzi si sta per esplode la chat cristo dio dobbiamo andare in safe raga me ne so accorto mo' eh ma sono loro dobbiamo andare a loro in pratica eh cazzo mene si basta che guarda stai totalmente nella merda sei strano Dai, non ce la fai Due battuti L'ultimo, raga E' l'ultimo S'è tuffato sotto Aspetta, raga, fermi, fermi, fermi Un attimo Sì, ci voglio provare Non so dov'è, dimmi dov'è Tutto le scale Si sta curando Aspetta Balla, balla, balla Balla, balla Ma che intanto Balla, 70 Raga, basta, basta col picco Nooooo Nooooo Io ho rotto il muro 22 kg in totale Alla, in tutto questo Che cosa cazzo è successo, Unchat? Un macello Ok Bella, bella, bella Allora, allora, allora Mi sta giocando tutto adesso Non perché stavano giocando benissimo Ah, fermi Signora, chat Ti prego, fermati, chat Che è? Sta cercando sicuramente adesso Ah, ok Allora, fermi Fatemi leggere un attimo le donazioni E vediamo che cosa è successo Vediamo che cosa è successo Pedro Piccolo 5 euro Ciaciccio Che oggi compie 10 anni Grazie, bella Ciao, Cicco e auguri 5 euro Giovanni Lenza 1 euro Santiago Zucconi 5 euro Ciaciccio Saluti me e mio fratello Daniel Grazie perché mi fa divertire Perché mi strappa sempre Il sorriso con te lo siete migliore Grazie mille Samuel Bin Mi devi scrivere sulla pagnetta 5 euro e 49 Un attimo Enderman Giovi 1 euro Michele Cozzani 2 euro Josho 3 euro Grande Ciccio Sei un grande Samuel Bin Cosa di Cosa scrivermi Sono a 45 Samuel Bin Ma se io gioco E tu fai tutto da solo Io che ce posso fare? Alex Meister 5 euro Ciccio è presente Il film è un figlio A tutti i costi Questa Le state sono venuti Nel mio paese A cercare due persone E pensa mi avevano preso Ora cinema Dai zio Complimenti Samuel Bin Dai scrivi please Ancora eh Alessio De Meo Grazie mille per essere diventato sponsor Pedro P Mi saluti Ciccio 2 euro e 29 Ciao bello Ludmilla Sonsa 2 euro e 29 Grazie mille Forte nel trolling 2 euro e 29 Ciao Ciccio Mi sono a 65 BP King Benvenuto fra gli sponsor Grazie mille Ludmilla Sonsa 4 euro e 49 Simul Magnifico 2 euro e 29 Samuel Bin Sono a 90 euro con questa Ludmilla Sonsa 10 euro e 99 Lorenzo Benzoni 2 euro Samuel Bin Sono a 150 euro Così dice Samuel Bin Midmaster 04 200 euro Io non l'ho sentito che era partito un ultra qualcosa ma stavo in mezzo al disastro Quindi grazie mille Midmaster Cioè Folle Follia pura Grazie Midmaster ancora per il supporto enorme Proprio Grazie grazie mille zio Veramente grazie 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 Ma grazie a tutti tra l'altro Ma grazie a tutti tra l'altro Pure a chi ha lasciato like Sizzarell What 10 euro Ciccio ti seguo da tanto ormai ora possibili di donarti qualcosa Anche il mio gatto ti segue Bella Un abbraccio a tutte e due Salmer Bin Che è impazzito 200 euro Mo ti metto un attimo Lorenzo Benzoni Ciao ciccio mi saluti 2 euro Grazie mille Alex Gamer 1 euro Cesare Taccani Grande ciccio mi saluti Bella 20 euro Grazie mille Carmine De Bomber Grazie mille per essere diventato sponsor Santelia 1 euro Pippo Gamer 2 euro e 29 Jack 1 euro Grazie mille Luigi D'amore Vuoi ciccio vuoi fare una partita a Droma? Siccio no thanks Gameboy Ciao ciccio mi sono Leonardo Allora chi dobbiamo aggiungere Nella lavagnetta Allora Samuel ha detto che sta a 150 Sì Io però ne ho viste 3 da 11 euro 1 da 22 E 2 da 55 Quindi? Quindi non so se sta a 150 come dice lui Eh fai un cazzo di calcolo Ma che aiuto sei? Eh non so se l'ha fatta di prima Tipo da 30 No vai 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 Dite quel di là Samuel ha detto che sta a 200 Samuel Allora Fammi in ordine cronologico Dal più alto al più basso Allora Midmaster 04 200 euro Allora Ok poi Poi c'è Samanta 92 Qua 60 euro Ma che cazzo di me ne è possibile Ma c'è sta cosa Da Samuel Ma hai detto da più alto a più basso Ma quante cazzo le droghe di vilpide Eh perché ne aspetta Tu fai il calcolo con questo Eh ci vuole tanta per calcolo Aspetta Sol Ma perché non lo fai tu? Perché stavo giocando C'hai ragione Allora Chat Datemelo a voi Perché io un po' Sarei un cretino Così come Supervisore Astronomico Cose basse Io mi fiderei Di quello che dice Samuel Questo chi? Quanto Samuel Ben Samuel Ben 150 Che poi non aveva detto 200 Qui ha detto 200 Samuel No 150 ha detto Ma guarda l'ultima donazione Da 54 e 99 No Samuel Ben 200 Samuel Ben 200 Tutti più Più troppo E non le droghe Perché se no Non saresti cieco Terzo del possibile Per arrivare a 200 I am it master Grazie mille bro Che che ti devo dirci? Grazie Grazie Che il supporto Poi chi ci abbiamo Poi c'era un altro Che stava a donna Parecchio Mi sembra Samanta Samanta No è 60 euro Dai Poi c'è il Cesare Che ha fatto altri 20 euro Stare fa 40 Non so se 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 Mamma mia ragazzi Joel Monacis Ciao Cic Saluti Michele Il barbiere Bella Michele Il barbiere Sizzarell What Grazie mille Per essere diventato Sponsor Brain soon Un euro Grazie mille Midmaster Altri 100 euro Almeno oggi Si mette C'è la pausa Grazie mille Grazie mille Yuki Rush 31 Thank you so much Thank you so much Ricordatevi ragazzi Già Sono olandese Per questo Sono sterile Due euro Grazie mille Mette B MTB E Ale Un euro Tutte e due Grazie mille Intanto startiamo No dovrebbe spiegartelo Chi l'ha detto In quel modo Alex Tra l'altro Dovrei leggere Aie Samantha Dovrei leggere Le donazioni Allora Samantha Ma dimmelo Che tu mi vuoi far fare Gli squat Che mi vuoi vedere Col culo sodo Dimmelo Perché E' così Non ho detto Che ti penetrano Checco Official ready Due euro Ci puoi fare dire Amazing Da Checco No Fa schifo Checco No Wow Amazing Ma lo hai a fare In culo Samatta Allora Eh Samanta Sta a 150 Samanta Quando sta Magari 115 Mi sa Grazie Samanta Grazie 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 No comunque Grazie mille Samanta Grazie Samanta Grazie Eh Sì sì Tu veramente Sei proprio Guarda Sei un po' Troppo aggressivo Oggi Ma sono sempre Aggressivo Lui è vero E' sempre aggressivo È una sua peculiarità È successo qualcosa Che ti ha Sturbato No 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 non dire parole Con sturbato Che lui capisce altro È un culo al mondo Eh It's amazing È sempre il culo tu È sempre lui Eh Mikurjack Buonasera amico mio Dopo cerco di leggervi Mannaggia Ragazzi Non c'è Devo lavarmi la faccia Cristo Oh una jump Bene O il culo Te la butto al mondo Eh Ma te lo ormai Ormai tutti quanti lo butto Ormai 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 Eccoli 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 15 ragazzi Venite Follow me Please Arrivo Eccoli davanti a me Davanti a me Davanti a me Orca troia Se mi vede Sono morto Attimo Non mi ha visto Mi incontro Un'arma decente Guarda Ragazzi Ha battuto Uh Bello Sto arrivando Jure 44 Sto arrivando Jure 44 Non so come aiutarti Jure 44 Ti ho colpito uno Molto Forse Wow Ma dai Checco Evo è bello Mi sta la massera Jure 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 Raga Lasciami qui Eh vaffanculo Tu sorella I medi Ah i medi Eh vabbè C'è un pochino Dai Vedi i medi kit For me Please Le lascio Vabbè dai Non me di kit No party No l'altra puoi tenertela Sopr E comunque In tutto questo Grazie a me Jure 44 Ancora vivo E no E no c'è Ficcato uno Secondo me Il kit Non è ancora loot No pure secondo me Non è loot Dai c'è una cassa No Luttalo No no c'è una cassa Vai vai Let's go Let's go Let's go Let's go No è mio Ma che è tua C'ho 28 De vita Che cazzo a voi Sto scherzo Prova del lavoro Sto scherzo a voi Sto scherzo a voi Sto scherzo a voi Che c'erano le munizioni Che vuoi Dai Jure Ma qua Muovite Ma cosa Ma del pregio Da sdraiato proprio Hai visto Hai visto Ce l'hai capace te No perché non ce l'ho Hai visto Checco tieni Puoi te ci sopparla Bella Quanto Jure si sta facendo I suoi beati cazzi Io non mi piace Oh sì Una sponsor Nicolas Santa Rossa Grazie mille Benvenuto tra gli sponsor Zio Grazie mille Intanto ho trovato un pump Ma sei troppo Un pump a pump Qua avete lasciato una cassa Un fucile da caccia Oh Bravo Bravo Guarda Dove è andato adesso Dove è andato Dove ho già luttato Arriva Il motel sta dall'altra parte Comunque Vabbè Esatto Soul Vieni Se qualcuno ha band Band no Tenete Ma come sei gentile Vero Madonna Non perché Ero a fare nei cazzini Ma gentilezza Vero Sì Io avrei tanto bisogno Delle bende Ce n'è una dentro la Grotta Una Una E' meglio una di zero Sì Compratele le bende E tu non stare al telefono Mentre giochiamo Ma quale telefono? Si sente quando l'appoggi Perché non lo posso spostare E che lo sposi a fa? Che sei scemo Mamma mia il cattiverio Dai a noi Ci stanno casse Quelle casse Ragazzi dopo ve lo dico Spogliarello sexy Che sto schiumando Proprio Oh mio tia No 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 Così che cura una fialetta Poi Cosa? No Io non ci sto dentro Eeeh Perché? Ragazzi tra l'altro Ho un colpo per il cecchino Qualcuno sa fornirmi Tieni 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 C'erano 30 Troverai delle bende Eh raga qua No le bende stanno qua Dov'è? Qua sotto Ma bevo io? Stolti Stolti perché? Eh? Cosa? Sto più per il cecchino Stanno qua Qua c'è un cecchino Ho avuto un multiplo Cucino Multiclum Multiplo Mi sembra C'è anche preso un cecchino Quello C'è un cecchino Multiclub Il tuo From where guys Guys From where Eeeh Push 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 Che è un altro qua Ragazzi voglio Voglio anch'io Il cecchino Mortem No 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 Ma sto giocazza Era per prendere in giro Yure Sempatito Eh sì Ma in tutto ciò Che stiamo facendo Qua dentro Lutiamo per gli altri Esatto Il cecchino Molto Molto Ma Io prima ho fatto 8 kill Bravo Esattamente Lo stesso numero Che ne ha fatte Ciccio Bravo Vuol dire che sono forte Quanto lui Se non di più Io direi anche Se non di più Minchia Qua roba Che non prenderò mai Blablablabla Blablabla Blablabla Oh che caro Adesso Che c'è Angelo Io ho fatto una doppia Ecco Prenditi cura Di lei Destra Vabbè ma perché Non sai apprezzare Le cose belle Ah ho fin qua Fin qua Fin qua Che parte Ragazzi se il prossimo Sarremo non vinco È colpa di Gecko Esatto Perché non ti ha fatto Alene raccanti Ultari Esatto È come tu sei sordo Non ho capito È C'è una cassa Qua sopra Vabbè Mi deve seguire Gli altri Ma io sto Lutando Bene Fammi da Lutare Capito Lui sta AHHHHH Da sinistra Da sinistra Da sinistra Da nord est Ragazzi Da me Da me Cristo santissimo Aiuto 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 Ma proprio Velocemente Ti do una manina Da me Da me Due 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 Mirko c'è Sistra Ma non hai capito Come sto messo Nella merda Tu non c'hai idea Eh moro io Porco Due Aiuto ragazzi Ma io Ho terrato C'è un'altra C'è un'altra C'è un'altra Da me C'è un'altra Sta Vengono Sì Bastardo Oh non Non v'ho visto Costruire mezza struttura Mezza Non ve l'ho vista Costruire Ma Vaffanculo Così È vero Vabbè Un po' visto Costruire mezza struttura Io che piavo Giravo Facevo Vaffanculo Apro Apro Chiudo Anonculato Tutto qua E ho qualche tre corpi Non so capace Usarlo Anch'io Ma tu non so Sarei niente Diver Che cosa sai Utilizzare Noi che Ritagliami Tu Cosa sai Utilizzare Wow No no Cosa sai Utilizzare Madonna Santissima Cosa fa Quello Oh Sfogliarello Oh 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 Aspetta Aspetta Fate la musica Di sottofondo Con la sexy Vai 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 Circo Adesso si Che sono Tutta Bagnata Ragazzi Oddio Mio Ah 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 Adesso Adesso si Che sono Tutta Mamma mia Son fuoco Adesso Ah Bagnata Ecco Airbox Ha il titolo Ah Adesso si Adesso si Adesso si Bagnata Ah Pure barba Bagnata Allora Samanta Ciao ciccio Rialzati 54 ore 99 Official ready Ciao ci puoi dire Zami Già l'avevo detto Nicolas Santarossa Grazie mille per la sponsor Lucky Un euro Ciccionata Puoi salutare il gruppo I pianellini Bella Marco Tu me ne sei 5 ore e 49 Ciccio Ti seguo dai video di Fio 14 Quando avevo 7 anni Ora me ne ritrovo 12 Volevo dirti grazie per tutti i sforzi che fai per noi Hai votato Sì ho votato Zio E comunque grazie mille per il tuo supporto Da sempre Samuel Ben Firebox Voglio che fai un video a me E AdMidMaster Davide Ranaudo Grazie mille per la sponsorizzazione E Benny La Rocca Un euro Grazie mille Thank you so much Adesso ragazzi che mi sono bagnato Sono cazzi Oh Sono cazzi Sono bagnato Un po' di sapone Ma che modo fa la doccia E tu che ti piace fare il gioco della sapone? Non ho capito Come fai? E sta fai Dai devo legge le donazioni dopo le leggo ragazzi Ho tirato in dominare a quanto prate Mi pare che ci ho preso Quanto prate? Quanto pale Sì Prate? Prate? Prate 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 E vabbè tu che cosa internazionale? Eh no Quello è mio cugino C.S. Eh No no Pottelli 2.000 euro Internazionale Interraziale Parco pacifico Ma di pacifico a poco Poi è vero Sì? Tutta angolazione Perfetto Comunque tre colpi ragazzi È difficile Guarda tre colpi Non sono capace raga Io pure Ho tre colpi Sono ritardato Ho tre colpi Mi sarei colpito a scaricatelare Prato Ora mi sa che riesci a prenderti sopra della casa Uno ha detto Donate 100 euro a Sablis Harker Che li trasforma in 200 euro Che li dono a Ceccio Porca zoccolona Stai attacchi al cazzo C'era gente da voi ragazzi? Sì Dietro di noi Ma perché cazzo? Non ho colpito il cecco Davanti a noi Nord-Ovest Un team Penso da tre Ma cos'è che ha detto Quello lì alla fine Che non si è sentito? Cosa? Dona 100 euro Ah quindi Ha cresciuto quando? Sì sì Ah ha detto Dona Dona 100 euro A No ha detto Donate 100 euro A Sablis Harker Che li investe E poi li fa diventare 200 euro E li dona a Ceccio Donato Qua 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 No ma non mi sei battuto Per quanto Da te a sinistra Al parco È pieno qui Dai dai Sono due team Dai Non ropperci il muro Dai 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 Ha battuto Hatchhot Ha battuto Hatchhot Dai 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 Forza è coraggio guys Sì sì Te l'ho buttato io Dammi ragazzi Dammi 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 Ma davvero una penda Io pure ce l'avevo il medikit Io pure ce l'avevo il medikit Non avevano niente ragazzi Perché io so senza un Cazzo Venite qua tutti Io non posso Vabbè c'è tutto il palo Vabbè Ma Io ne Su fuoco Proprio Per forza No mi si è bloccato Quanto saltino E si è stoppato in volo Angelo Prendi di cura di lei Lei Non sa Venere al di là Vedere Sentire al di là Di quello Che ha Ah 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 Ha avuto anche Sanremo Tra l'altro ragazzi Due partite Due win Occhio L'ho detto però Eh si Sparo io col cecchino Così almeno acceleriamo le cose Ah dammi qualche colpo del cecchino C'è quello multiplo Ah io stavo parlando col muto Penso di ritardare E il muto ne si è accorto Bene Jure Complimenti Complimenti Jure Bene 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 Ringrazio Michele che mi hai fatto distogliare l'attenzione da te Cosa ti aveva fatto quella roccia Spiegami 10 euro per pollo quella E' un pazzito Ma già se tu devi stare più tranquillo A strompi Ma dice cazzate cazzo Sol dice Dici cazzate Lasciano parlare Lasciano parlare Estrodi Dici giustamente dici quando vuo Esatto Io posso sempre Io posso sempre Io posso sempre parlare Io posso sempre parlare Madre Russia E gli dicono parlare italiano E gli dicono parlare italiano imbecille E' loot E io ho trovato tre shieldini Eh Mi hai dato uno No io lo voglio Lo lascio qui E io ho trovato una jump invece Wow Ehm La vuoi Mirko? Si dammela Mi servono un shieldini Eh Jure c'è un shieldino? No lo usate Ragazzi io non c'ho neanche l'arma da distanza Cristo santissimo Ho un vampa fucile con otto colpi Ficcato lo culo il vampa fucile E spara E spara forte Non puoi sparare forte Ah ma tra l'altro scusate Avevo detto due wind di fila Ma la nostra wind di fila Già è finita Prima siamo morti Si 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 Vabbè Oh guarda Ho spiegato sfiga Al temporale Ma no c'è una cosa bluio E bluio? Bluio Ah è bluio Ah Bluio E bluio allora E' mia E' mia Mi sembra che era una pistola Vabbacculo la pistola Mi ti ho detto che era una pistola Ma tu m'ha sentito Ho capito Mi butta il muro Avanti a noi ragazzi 150 150 Posso fare un muro io Basta Oh 150 Si dietro la casetta Tu cazzo Sadanna Dove sei giocato te piuttosto Ma ci hanno visti? No Non credo Ora si Adesso sicuro Guarda No Ah idro l'albero Ecco Era fermo Era fermo Oh my god Si si Oh regà Andate Per l'anno Un momento Dai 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 Arriviamo Mi sparano Si Da qua sotto Qua sotto Dietro Spararmi col cecchino Siete attenti Uno l'ho vittato Colpito Davanti alla casetta Ragazzi eh Anche sotto Anche sotto Ecco anche la tua sinistra Qua sotto Ce n'è uno Anche là davanti Usciamo? Ho finito i colpi Ho finito i colpi Del cecchino Per il cecchino Tieni Cazzo di casetta rossa Ha battuto uno Eh colpito l'altro Un'altra volta Vai solo Mi è arrivata una freccia Da sotto Forse Ok A terra Dai dai Dobbiamo attaccare Se c'era C'avete un'altra jump Avete un'altra jump Ma Cristo dio Di tua madre L'hanno attaccati Da dietro a quelli Eh L'hanno attaccati Da dietro ragazzi Sì Li troviamo adesso Sul muso Sì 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 Da sud Dietro la casetta L'hanno ricostruito Casetta Con la rossa 165 ragazzi 165 Dai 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 Ti ho fatto un grande male ragazzi Dai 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 Mi sembra che ce le sparano anche a Dometo Sì l'ho visto No no c'è un altro Non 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 c'è un altro Calcolare che ce n'è uno Lontananza Bisogna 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 Cazzo Avete colpito il cecchino ragazzi No No sì Trovati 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 Ma io c'ho ancora sta merda di cosa Cristo dio Ah quello ha tomato Non avete abbattuto Colpi del pompa No Colpi del pompa No Mi prendo questo Io non c'ho materiale Ma avete lasciato colpi del pompa No Vabbè Io non ce l'ho Non ce l'ho Ecco lo vedo dietro a casa Est Sì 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 105 Sì visto pure Colpito Bastardo È un altro solo Ho tantissimi ragazzi Sì sì Ho tre di vita adesso Uno dentro casa Uno dentro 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 Merda Ok Ucciso Sono caduto Con il cecchino Purtroppo Cioè sono caduto Tramortito E un altro cecchino Attento Eh mi sa che quello Sparava prima Arnuntano Che morte bruza A chi servono mediche Non possono A tre di no Medi Io li ho Ok Di shieldini Che ti hanno fatto Io ho uno Tieni Colpi del pompa Ragazzi Sotto sotto Quattro Sotto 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 Qua Sotto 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 Io ho bisogno di materiali Però Antomo lo vedi Lutmi Parano Sì Il nostro portino Il nostro portino Bello sapersi Perché io Ho scelto 13 metri Di legno E ho finito Eh ma tanto Il primo Io di puttana Devi uscire da là Eh Sono due Sono due Sono due Sono due Colpito tantissimo Colpito tantissimo Arrivano granate Via Via Da via E qua sotto Mi serve La granate Ragazzi Arrivano granate Da 60 Eh niente Ropino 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 Che fida materiali Ah Ah C'è niente Faccio L'arrivano Lì Oh Cazzo Dietro 150 Ci hanno visto Mi Riva in faccia Riva in faccia Oh Merda Sono ancora La mia sinistra È dentro la tempesta Sta uscendo La tempesta Quello Eccolo Addio Sì La roccia Quale roccia Zì Questa qua Dove sto io Ovest Qua dietro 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 la roccia Sì Dietro questa roccia È dentro la roccia Vedi Ho ammazzato Lo stronzo Che pazzazzeria È difficile Quello è un team intero Che dietro è un altro È difficile Eh lo so Lo so Va bene Ci ho provato Davide Ranaudo Mi sembra Se arriviamo a 50.000 like I dono 600 euro Wow Wow Slime Channel Enderman Giovi Un euro Un euro XXLeogamer Un euro Parrot Gamer Sei un grande C grazie mille Due euro e ventinove Enderman Giovi Un euro E un euro Perché non porti più Bluestars C'hai ragione Saluta Vanessa Ragazzi Bella Angelo Sasso Un euro Bluestars C'hai ragione Delle volte mi dimentico Proprio di portarlo Sinceramente C'è Dammi la skin Ragazzi Arriviamo a 50.000 like No Allora Come partita non era brutta Però Che l'uomo laggante Sì Non lo so Non risponde Quindi sì Come sempre Non dice mai Che va via Angelo Giupi C'è Angelo Sasso E Giupi 89 euro Ragazzi Mille Ce sto Ce sto Ce sto Rispondo Ce sto Quella Aspetta Io vi appisso Sempre Contra la gioia Sì Sì Agri ragazzi Ok BAM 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 ormai dopo domani perché è nostro la casa è nostro la casa sì sarebbe bello avere qualche arma poi per resto un portogliolo sei un cecchino con prima arma quello brutto poi esatto io ce lo raffido c'è un pompa c'è un culo qui c'è con me c'è con me c'è un pompa arrivo soul a sinistra a sinistra mia ragazzi va un culo stronzo morto quello altra gente a sud io ho 22 di vita ragazzi io le vende dammi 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 la pistola qualcuno no niente vedo qua dentro magari c'è fortuna un altro cecchino dai 210 casetta di grigia qua casetta di grigia casetta grigia sopra il tetto sole mi dai il cecchino l'ha preso il jurel ok va bene va bene va bene ragazzi 75 ragazzi aiuto ahia ma hanno rotto il culo raga mi scendi qua sotto e ho lasciato la pozione raga siamo intrappolati in mezzo a due occhio su lì eh ha battuto uno mannaccia ecco dove cacchio stai stai ucciso eh sto stronzo non so come cazzo mi ha fatto te la fai? c'è un altro all'acqua sì sì ok non so non so come attaccarlo la casetta grigia sta andando a rianimare a quello lì eh pusciatelo uno è qua dentro è ancora ma dai dov'è ragazzi ditemi bravo bravo mi dite dov'è eh ha quittato mamma da fuck ha quittato vabbè comunque davanti a noi ragazzi dai allora dirvi che vi ho rotto che gli ho rotto il bucio del culo e dirvi poco erano italiani io ho rotto il culo ragazzi Dario e Z ho rotto il culo raga c'è dici lasciami ecco ecco già sei un figlio di stronzo parla bene ma sei zitto c'è un coglionito bende? eh io ho una z ma un po' di medici non ho zero no bende ce l'ho aspetta però mi serve qua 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 c'è stanno qua le bende la figa blu schifo non mi fa la figa blu chi l'ha lasciato il figa blu figa eh madonna sta male bufetta l'ha lasciato ahahahah mi fa una roba verribile perché capito comunque grazie mille ancora siamo 30 mila ragazzi vado a vedere qua trust su queste casette puntatemi un po' di pompa ragazzi mi servono tieni tieni ti ho sparato io prima col fondo grazie pozione qua se la fortuna vuole eh sì eh slurp quasi quasi Sì me lo sfondo Ok Stava aprendo perché Fai prima una bella ovviamente Quale prende? Io ce l'ho A parte ce l'hai pure da io Stai strozzando? No stavo facendo il tacchino Mamma mia Se non vi devi sei un tacchino Hai qualcosa contro il tacchino, Ale? Si Stasera c'è Maurizio Padrizio F*** In due ad accanirvi contro quell'albero Eh ci stava sulca Tu ti accanisci Ma tu Chi è che è un cane? Come? Ecco non sta l'anatomia umana Ma io ho bisogno di me Durp A me proprio non la voglio Oh mamma mia Ho bisogno una parola No La dico io voglio i me Non è proprio voglio non c'è neanche nel giardino del re Ma nel suo si Ma resti stupita da quando l'erba si cresce La donna immobile sul letto stava Ragazzi vi ricordo che c'è stato uno in chat che ha detto che se arriviamo a 50.000 like Donava 600 euro Ma li commenti anche quelli che li commenti No no è coso è quello No no è quello che ha donato esatto quello che ha donato parecchio Ah ok Eh poi è quello che ha donato già 200 euro e rotti che ha detto così Quindi il re ma a mio favore grazie mille siamo Eh tu ti metti la light adesso Per forza Guarda lo metto anch'io Non l'avevi ancora messo Ma fai una merda sei? Ma sei una merda sei? Perché io stavo aspettando questo momento Guarda sei proprio un merdone ma che? Ma mi devi dire che esempio dai ai ragazzi che ci seguono guarda Hai ragione Cattivo è La persona Esso Per poter laggare Prossimamente su D-Max No io avrei messo su Sky 1 Ragazzi se non vi muovete io vi do un cazzotto in testa Che abbiamo un airdrop davanti Real time solo Vedremo solo 8 Sì ma siete lontan radaranissimi Tu sei rintronato E rincoglionito Ma senti che sono a di stasera Ma stasera? Ma come stasera? Ma troppo stiamo tranquilli stasera Ma che stasera? Però c'è spuio Ragazzi ho qualcosa che non va secondo me Mi dite anche voi Sotto all'air drop No ma son curioso Sotto all'air drop C'è proprio preciso preciso Mi sembra un po' strano Io gli sbaglierei dai No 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 non c'è nessuno Però che cazzo gioco madonna Sfigano le parolacce Non ha detto le parolacce Sfagli un panino Ma che sfiga Dai che si cade da questa Sfigano le parolacce Per proteggerti Raga Checco prendete sta cosa Vabbè imbecille Ballerina qua dietro Avete colpi piccoli ragazzi Dovrei 12 Tieni Anch'io 12 Ma che schifo ragazzi Mi avete dato un zu spulitrono Checco c'è una pozza qua Muoviti No no ma io gliel'ho detto A noi gliene fare un cazzo Ragazzi Ma io non mi sono scarsito Su Fortnite No non sei scarsito Porco 2 Ok Allora riguardate la cosa E poi Ma che me devo ricordare Fai schifo Eh vabbè Tu mi hai fatto pure Parola fai schifo Io mi stavo proteggendo Mentre prevo con la pozza E tu mi distruggi la pietra E che si E io già sti ghiacci Che te sei cula Sopravvivi Ma che fa muori Lasci la pozza a pozzare Ti vergogna Ti puo a me Eh Guarda che ha scritto Quello l'avi Ah scusate Raggiungeteli entro Le 22 e 20 E la E gli è lì Vabbè dai Va bene così Comunque vi ringrazio Per Per E remare a mio favore Mi fa piacere che però Giocate insieme a me Avete colpito di cecchino Eeeh 30 Ma Stapartita Io ne ho 4 in due armi diverse Bene Ma darmi un'arma Che usa Queste cose Dammele una Eh meglio Tenca Almeno faccio finta di sparare Da lontano Mi sento solo E la magnum è figa Cazzo Eh figa ma Se io sparo dritto E lei spara a destra Non è che è molto utile Spara sempre drittissimo A me no cazzo A me no A me no Solo a te e gli americani Spara giusto E beh per quello che mi piace Perché dove mi sparo Mira No no La mia proprio guarda Ma perché partite Aiuto Mi servono colpi del pompo Eh trovali Vido io quando vieni Tenuti bene magari Ma se glielo ho dati io prima E non abbiamo sparato Che cazzo ci hai fatto Che colpi del pompa Vabbè che te l'ho dati poco Però Eh bravo 6 6 Ma non è tratterato Perché lo rompo Oh no ti lascio qua Checco ti lascio qua Perché così Così si bugga sicuro No questo è mio Voi lo mettete No se se per me si bugga Ah non l'hanno fissata Come cosa Cristo Dio Guarda eh No no Lasciate Sparano Sopra di noi Ma non a noi Ok quindi Sopra di noi Gli facciamo il culo Dai No non è pieno di bug Questo gioco No Montissimo Questo qua È proprio quella Casi rari Dai Madonna Stanno pure a destra Ho avuto un colpo Vicino all'orecchio Sì è io un culo Io ho un culo ragazzi Guarda tu C'è gente a 3.30 Un po' dovunque penso Dove siamo scesi noi prima Lo sparano a 105 Ragazzi è questa È la guerra dei mondi Corriamo sopra Venite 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 Checco Muori Checco Devi morire Buono buono No la staffe Merda fresca Ma porca troia Mirko dove ci hai portati A morire ragazzi A morire Eccolo Team player Instagram funciazza Ma siamo nella merda Ragazzi mi sparano ovunque Io adesso 3.30 Granate Ha battuto uno davanti a noi ragazzi Dobbiamo attaccare avanti Dai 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 dobbiamo attaccare avanti Ragazzi E dai allora Aspettiamo il team leader Andiamo avanti Andiamo andiamo Come on Avanzerate la battaglia E morire Aiuto Ragazzi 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 comunque è incredibile come non abbiamo incontrato nessuno All'ultimo All'ultimo ci esperavano All'ultimo ci esperavano Sotto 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 Dexodia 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 è normale Il proibito Vediamo un po' Perché ieri era Mirko Poi 89 Cesare Taccani Ciccio Alla fine l'Xbox Cesare Non siamo arrivati a mille sponsor 2 euro Checco e Luca Grazie mille Grex Red Cree E Carlo De Stefano 1 euro Samuel Bin Puoi salutare Vanessa Ragazzi Bella Romero Channel 5 euro Non so 300 Ma almeno Ma che nasce a verde Romero Grazie mille 5 euro Samuele Sisti 2 euro e 29 Ricambio la donazione senza la virgola Grazie C Ah ok Mi sembra giusto 229 Manuel Bin Raga fate 5 mila Perché le 22 e 30 Vado a letta Ah ok Ma vai tranquillo Samuel Ma va a dormire Samuel Sisti Se ti torno 600 euro Toglio almeno 50 euro Sforza ciccio Salome Bin Salome Bin 2 euro e 29 2 euro e 29 Scusate ragione Dentre le 22 e 20 Mi dispiace L'utile ma il tempo è scaduto Ciao Giusto Samuel C'è ragione È severo Ma giusto Va bene così Rimane coerente Che piccobomba Ragazzi devo shopparlo il pass No che te lo shoppa Non lo shoppa Tanto non riesco a fare le missioni Giorno dopo Ragazzi ho shoppato il pass Ma che è così dai Ma mi piace shoppare Eh Shop is life Stai bene Che è proprio bene Shoppa tutto Ma tu stai bene va Io sto bene Sì Eh diventa un pochino Troppo povero lino Ah sto bene tranquillo A mangiare come importa Giusto Ma cosa vuol dire Mamma mia È da lui che non mi ingrazi Ma cosa ne fanno i 2000 E non ha visto l'altro millennio Non può capire Mamma mia Mamma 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 Moschetto Leader Devo fare due kill a bospetto Ricky Grazie mille cinque euro Wow Eh raga Eh tre team Se non sbaglio Vedi che ho fatto bene Voglio uscire qui Eh vedi Tirurì Tirurì Eh ho caccio Il cacchio Ma non sono diventato il cacchio Perché non lo è che ho Eh questo è checco Eh sì Eh Ti senti che mi è piatto Oh cazzo Cosa Ragazzi aiuto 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 ragazzi Non voglio morire Mamma Probabile Eh invece Che come vai Iure vai Eh no Non sono di Vai Iure Sol Dai Vai via Vai qua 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 Ce la fate sopra sopra Dai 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 Vai vai Fate gli alcuno Fate gli alcuno Non mi prende colpi Vai solo Entra Entra Eccolo solo Vai Iure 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 Sotto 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 Iure Sotto Iure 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 Entra Ha preso me Eccolo Entra Iure Entra Iure You can do it No A mia discolpa posso dire che sono sceso Non mi ha preso un'arma Che era il cecchino Ma comunque non me l'ha presa vaffanculo Lascia perde Facciamolo far blind Sì però devi far passare da parte a parte con la canna del fuggile Marco lol24 Grazie mille per essere diventato lo sponsor Filippo sorgi un euro Sono una smettere che siete scarsi Però dopo creo di easing quindi è meglio che ho messo zitto Sì sì Però l'ha detto Mirko Credi si controlla la compagnia dell'anello Ha compreso pure a te Eh sì È giusto Ok Tu stai dicendo di stare la compagnia dell'anello? Remy contro la compagnia dell'anello? Remy? Cazzo Vediamo che mi sa che hanno spammato Insane Black Sono amico di Money Booter By Insane Black Mestre Omega PS Se non ci credete scrivetemi su Telegram Ma Ok Ti ringrazio per i dollari Non mi riscopro più a che ne piace Però Oh Sanna Bella Mattia Oserio Grazie mille È un po' lontanino non credi? Bella Mattia Oserio Grazie mille Benvenuto dagli sponsors Però Mattia Non so Non lo lasciate un po' Dai ragazzi Sto giro me la gioco seria Dai dai Cesare Taccani Cicci domani fare live con gli sponsor Credo di sì sai Ragazzi a casa non ci arrivo purtroppo Ho sbagliato Un po' le cose Vanno parecchi alla roba giapponese Sì Sono giapponese Ma tu sei strozzo In realtà parecchi Ma proprio tanti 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 ragazzi vanno là Ma proprio una cifra No Togliti Grazie per il pompa Dai sbrigatevi Sbrigatevi Dai Arrivo arrivo Prendete tutto quello che potete Dai Il gatto 97 Mi saluti a me Mattia e Niccolò Bella Dai dai Lut più veloce possibile Ci siete? Sì Andiamo dai Sti cazzi Dai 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 Sti cazzi come va va Ah perché tu hai le armi Non vuol dire che Ah l'ho detto Lut più veloce possibile Un'altra cassa Cioè poi non è che vuole armi Ho una magnum E un pompa Al cavolo Gianci gioco domani con gli sponsor Ho un robbicattere in più Chi lo vuole Io Io? Vabbè No a me sono Te lo lascio per la strada No a me sono Guarda me forse Ho sflesciato uno Non ne ho idea Sì dammi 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 Ho visto Non c'ha un'arma Ho visto Mi hanno l'ho visto Sto ritornando Mi hanno vinto Vai vabbè Mi ha avuto tre volte Vai raga Non è quello Non è quello Non so giocare Come te Sopra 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 Che schifo Questo per me c'è una cassa da prendere Vabbè ma sto gioco Come cazzo costruisce col culo Mamma mia Dunque avevo detto Ce n'è uno qua ragazzi Occhio da voi eh Eccolo Abbattuto Porto subito No no Andiamo Do qua fuori Ciao stronzo Ti chiama ciuffo Nicola Nicola frate A te No eh Ciao ciuffo Uno davanti a me 285 Altri Altri dentro Altri dentro Poi c'è un bomba verde Se vi servire Io c'ho tre pompa Ammazzato Ce ne stanno altri qua Ah 210 Li vedo Rompono alberi Mi hanno sparato Mi hanno fatto male L'anima le mette i mortacci Loro Arrivo Ragazzi quello è strahittato Checco Quello è veramente morto Praticamente Eh per forza Checco vai con gli altri Checco vai con gli altri Checco vai con gli altri Sono morti tutti Sì Ok E allora Relax Take your reason Chi vuole il medikit? Eh io no Io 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 Relax Perché te lo meriti? Questo mondo di bastardi Stavo a toccando Quanto fai schifo nella tua vita Vaffanculo Me l'ha rubato pure Mirko Qua ci stanno Qua ci stanno shield Venite Al benzinaio Ve li lascio qua Eh Relax Take your reason Che vuol dire relax Rilassati imbecille No mi penso con questa canzone Ti devi rilassare in basso imbecille Va bene relax Chiure Tu stai posto Ti è checco Grazie Leader Ma se il leader e checco si vengono qua Olpa no Però dovete studiare entrambi nello stesso quadratino Dai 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 Non ho materiali per costruire Non me lo fa Non me lo fa Ok Don't Vabbè Avete colpi medi ragazzi in più Ne ho 36 Ne ho 30 Possiamo andare qua alla fattoria Luttare quello che Si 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 Ma l'idea era proprio questa Se sono il tuo leader c'è un motivo no Ah davanti a noi a 30 Ok c'era un airdrop Però l'hanno preso Yes Uh c'è qualcosa di più là Addio ho fatto questo 3 colpi 3 colpi 3 colpi 3 colpi 3 colpi 3 colpi Voglio il colpo Spero ci fai ora E beh Avevo 30 Arrivo vecchi marinai Ragazzi se l'avete usata bene Assolutamente no Qua c'è un'altra shield Che io mi vado a prendere Secondo me stanno davanti a questo boschetto ragazzi Dove di solito prendiamo sempre la roba Salutando le Venire c'è qualcuno No Dubito fortemente Da vedere io C'è anche il maneggio da vedere Vedo roba brutta Davanti a noi Yes Oh merda Anche a 60 Vabbè si Ok Qua dentro Dentro al cosino piccolino Vicino alla grotta Ah qua qua Proprio qua 75 Dentro Ho fatto benissimo Ringraziato Colpito due volte No devo andare a prendere quel fucile È veramente morto È veramente morto solo Colpito 54 Quattro Tuttato Ok a terra uno Solo sta alla tua sinistra Alla vostra sinistra ragazzi Sì sì Proprio davanti a Iure Davanti a Iure Ok Ah ok Eccolo Quello morto Perfetto Quello deve essere No Veloci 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 a loot Che ci sta Mazzà costa magno Mi ha rotto i buci di culo Regamo Qua c'è un bomba blu Ha rotto i buci di culo Incredibile Sto fucile da caccia Bella Boruto Grazie mille Senti intanto Facciamo così Sto stronzo Che voleva flencare Shieldini dentro al bosco Se volete Ok Riesco a trovare pure delle munizioni Ho trovato pure io Shieldini Mi ritengo Io ho il barilotto Per quando saremo in difficoltà Farano Sì Nol dovest Sì Nol dovest Vicino a casetta rossa Cazzo Eh da razzo Eh uno gli ho tolto Anche a destra tua Sol Eh a destra vostra Ragazzi Gli ho fatto male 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 Che co Ci sta affrancando da sopra Quello stronzo Una collinetta Stava Vicino alla casa Questi ce l'hanno con me E io ce l'hanno con le reali Oh Cristo Ha battuto davanti a noi Vaffanculo No davvero Ho colpito il culo Non dire a me Che prima stavo sparando Non riesco a penetrare C'è il razzo Abbattuti due Due abbattuti Due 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 abbattuti Ok Finito Ok adesso ce ne abbiamo Qualcun altro mi sa No fatto Fatto io Fatto io Ok vado sulla collina Stronzo Lancia razzi Jure vieni qua Ti lancio Ho dei due shieldini Avevo le granate Io ne ho sette Io ne ho sette Di shield Dammi Avete bisogno Di colpi medi No Vieni qua Jure Sul Franco Genoveppa Ah c'è un altro non c'era Ah ok Tieni Tieni Sul vieni qua Io mi sparo un attimo questo Quello grosso Si fai bene Avete mattoncini No Ho una cassa Ma quando gioco serio Si vede Cristo Oddio Qua davanti hanno fatto Un bel fight Venite appena possibile Da me Si Perché credo che Erano già morti Oddio Non hanno avviato Regà Retro March Abbiamo jump No io non ho proprio Trappoli Zero Dopo te le donne Ho quattro Di trappoli Ah vabbè Quello è l'ultima Che c'è qualcosa che Troppo davanti Fetica Giorgini Ciccio Saluti mio figlio Che si chiama Luca Ciao Luca Roberto Pompeo Come mai non leggere Le mie donazioni A nome di Emil Kurchak Emil Kurchak Non fa lo stronzo Dai Ho detto che le devo leggere Le donazioni Anzi Dopo questa partita Mi ci metto Ma poi scherzi Emil Kurchak T'ho pure ringraziato Prima T'ho detto che ti avrei letto Ma che No no ragazzi Non fraintenzione Sopra di noi 255 Dove sta la cassa Venite con me Ok hai visto Sì Vabbè ma non è veloce No È lento Tu sei lento C'è poco da ridere Dai dai Mi hanno violentato Il culo Mi hanno violentato Il culo Ragazzi E stanno Sopra il tetto Ho fatto male Ho fatto male Ho fatto male Vai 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 Sparate Sparate Per là sotto Ucciso Ucciso Bravo Non ce l'ho E mica tanto Dai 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 Io c'ho il medico Venite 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 dai Ho 10 scildini Io 10 pure Ho 7 bende pure Cioè sparano forse da sotto Ragazzi eh Guarda Guarda Ma non sono noi però Non hanno noi No non è per fortuna Posso sparare No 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 Ma che se mi atto A me non vedi come sto Se volete un medikit Venite qua Stanno sul ponte ragazzi Non se ne sono accorti eh Ok io mi sto curando Ok fight No con gente che stai sulla collina Dai sono operativo Jure Anche io Io no Io così così però Ecco tu hai bisogno di scildini Eh si Se ce l'hai Io Eh portameli dopo Aspetta Dobbiamo fight Non li vedo Jure Assolutamente Ah davanti a noi Sì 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 Raga la 6 Merda Ma chi è Io io Non ho già missile io 2-5-5 Avete le bende? Io sì Abbattuto uno ragazzi Ok Come on come on Come on come on Non l'hai presa Jure Eh l'hai fatta cadere Dai c'ho io medikit Dai Dai ragazzi Siamo pure tanti Perché non sale Questa è che non ti vista qualcuno Oh merda Ho battuto uno Ultimo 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 Qua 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 Dai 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 Costruisci il minimo Vai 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 Questo potevo essere più bravo Lo ammetto Qua potevo essere più bravo Cazzo la safe Vai ce la famo Ce la famo Ce la famo Con un po' di fortuna ce la facciamo Questa fa male però Vai riazza Sol Eh ma mi sembri a batte subito No ci stanno bende Ce sta tutto quanto Dai dai E devo prenderle anch'io le bende Sì pure io devo prendere bende assolutamente Oh Gesù No ragazzi lasciatemi bende Ragazzi bende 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 Muoio Non gliela faccio Eh ragazzi Avete pensato a voi Che dove fa Vabbè Qualcuno ha messo il coso Qualcuno ha messo Avete il falò Avete il falò Avete il falò Eh ragazzi Qualcuno ha il falò Io no Solo ci provi Prenditi il medikit E provace Sparati il medikit Sparati il medikit Non ce la faccio neanche quelle dentro Eh mi sembra Non ce la faccio neanche sotto parti Aspetta Jure Eh ma Parco cane Come fai in queste Situazioni Forse Jure Ce la può fare Sol Tu non credo Che ce la fai Veloce Veloce C'hai altre bende Sol No fermo Sono zero Eh non niente Non ce la ti fa Ragazzi Qualcuno di voi Giuro su dio Aveva il falò Del gran cazzo Niente Sono morto Impossibile Eh no Questa no No Non ce la faccio No Qualcuno di voi Aveva il falò Ve lo garantisco Eh vabbè No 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 Guardate Lì l'incazzo di video Qualcuno di voi Aveva il falò Lo pensavo Non dico vivi Qua sa che dovevamo fa Per assurdo Sol Jure Mi doveva rianimare E poi dovevamo scappare Sì Dovevamo scappare via Sì Bravo Vabbè ci abbiamo provato Dai ma che devi fare Siamo un team Sti cazzi Non ce la facevi Niente curarti con le pene Toglieva troppo No no ma di fatti Dai ci abbiamo provato Sti cazzi ASMR Food Posso giocare con te Quando sarà possibile Brian Di Palma Grazie mille per la sponsor Sara Vincenzo Cagliazzo Dice Sara Con cuoricino Roberto Pompeo Motileggo Cinquero Federica Giorgini Cissimo Siamo a Luca Boruto Tsumaki Ciao ciccio Spero che questi soldi Possano essere tutti Non dico la partita Mario Manole Ciao ciccio Un saluto Bella 2 euro Filippo 2 euro Grande Cisa Il mio video Di secondo la cifra Grazie mille Giuseppe Cazzolino Ciccio usa il cerchino Come fucile a pompa Max 10 euro e 99 Ciao ciccio Sono un ex ragazzo Di 40 anni Che dopo un incidente Di moto E rate da pregi Con una sedia a rotelle Voglio ringraziarti Per la compagnia Che mi tieni Con le tue live Grazie ciccio Ma te che è Max Ma non ti devi proprio Azzardare Grazie a te Grazie grazie a te Vediamo le donazioni Oggi Grazie che fastidio Vediamo un po' Quella poi era 4 contro 4 Quando era? Eh Non lo so No Non lo so Non lo so Era meno di 4 Benito Caggianese 5 euro Grazie mille Emanuel 1 euro Ciao ciccio Se guardi in basso a destra Nella home dei forti C'è scritto Losche Compagnia del completo Oggi Eh sì 1 euro Stiva No steva 1 euro Ciao ciccio Di 5 tempi di Minecraft Vanilla Se sei un grande Si riesce a sapere Sempre sorriso Anche a chi o me Ha perso da tempo Ma tranquillo Poi passa Sergio 2004 Ciccio Sei un grande Continua così 3 euro Grazie mille Pippo Dugnuso Buonasera 1 euro Ciao ciccio Ieri sera mi hai fatto Scassare da ridere Lo dissi Salutare a me E il mio amico Carissimo Amico Erminiottone Un saturno Alla domina E' vera Ci sei un grande Michi 2 euro Piccola attenzione Ringraziati Il tuo euro Che fai ogni giorno Venete felici A tutti i tuoi sorrisi Ma grazie a voi Luca Fava Ciao ciccio Spero di non Ti dispiace questa attenzione Anche se è piccolo Saluti Ma grazie a te 1 euro Grazie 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 Giorgio 1 euro Ciao ciccio Mi chiamo Giorgio 10 mercio Faccio 18 anni Puoi fare un video In camera dove fai Aguri Così lo inserisco Il mio video Comprano No zio Un ragazzo Fantasco Grazie mille Intervento Intervento Ciao ciccio 1 euro Anthony 1 euro Mi saluti Grazie mille Il giardiniero 3 euro Bella ci Perché a volte Quando hai magari Poche munizioni Non chiedi al tuo team Ma vai avanti a combattere A volte non capisco Il tuo stile di gioco Ma funziona alla grande Stimo troppo Continua così E Milkurciak 7 euro Ciao ciccio Sempre un grande Non è che potrei essere messo In lavagna per 30 secondi Come l'unico Che dona sempre Ci potrei pensare Milkurciak Alessandro Gagliano Ciao ciccio Grazie a te Che hai motivato Ho deciso di iniziare la dieta Sono riuscito a perdere Fino a 32 kg Sono grandi Non cambieremo Bravissimo zio Bravo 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 Comunque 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 C'è qualcuno Che dice Fortemente in chat Che hanno ricontrollato Che no Che il Falò Forse non se n'è accorto Ce l'aveva Jure Io ce l'avevo Ho visto tre volte No no Tu non ce l'avevi perché S'ho passato avanti a te Ce l'avevi soltanto le bombette Esplosite Il falò ci avrebbe Aiutato E non poco Mannaggia Vabbè pazienza Andata così Sti cazzi Oddio C'è Kino epico Uno si è buttato adesso Ragazzi a nord ovest C'è gente C'è gente C'è gente Venite Ho sentito una palestra Pieno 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 qua Pieno pienissimo Chi è che mi ha lanciato Scusate Oh ma avete rotto I ragazzi Ma no Ma è un bastardo dietro Ah io ho preso Bastardo Oddio Vaffanculo C'è Popopo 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 Aspetta Fai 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 Occhio ragazzi C'è gente Ma io non c'ho munizie Porca troia Venite Fai curarmi arrivo Ma quanto lag ha qua dentro però Abbastanza Avete colpi medi tante volte No Da dove ci sparano Da dietro ragazzi Da dietro Dove siamo venuti noi Di tro casa Di tro casa Io non ho colpi Da lontano ragazzi Zero Io zero No no Non c'ho niente Basta Eccolo E' uscito qua sotto Vai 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 Mezzo morto vai Allora andiamo se A scopare quel cecchino Per fuori Che è da prima Che rompi C'è da prima che rompi I coglioni È abbastanza Raga io non c'ho nulla Cinque colpi Dove è il cecchino Qua c'è una cassa Eccolo qua davanti a noi ragazzi Sud ovest Sì Prendi questo qui E' sopra e sopra È sopra e sopra A casa È la casa Headshot Arrivano altri da dietro da lui Sì Uh, botta Venite, venite, dai Sì, arrivo, arrivo, arrivo Occhio, rush, non rush, non... Dai, ragazzi Aiuto, ragazzi No, non mi, non mi arzare Cristo Dio Non c'ho munizioni, come faccio? Aiutate, Checco Vedi, è 0-0-0 Se stai 0-0-0 adesso vieni Ah, vieni, dai Adesso vieni Magari te trovo Do cazzo sono da qui So sotto, ma dove è che sto? Almeno mi rendo utile a qualcosa, no? Dove sta, dove sta, dove sta? Aia Aia, eh, sì Però gli ho fatto 60 di critico Io non ho materiali, eh Io non ho un cazzo Ok, sta venendo Eh, io ci provo Sono in due Mi sono un po' perso, soldo, da che li vedi? Eh, su, su una casa Io non ho materiali, ragazzi, eh Ha battuto quello col cicchino Sta a sinistra anche, un altro con lo scaracca Ha battuto il secondo Io non ho materiali, Cristo Dio Santissimo, signore Ragazzi, l'ho battuto Lì sulla casa Erano due ero battuti Ti viene da dietro, sotto Sotto, sotto E venisse Il magaiore Capito, ragazzi Ciccio, quelli sono battuti due Sì, l'ho visto Sta proprio qua Vorresti, eh Ah, volevi L'ho preso quattro volte con raffico a tre Volevi, vaffanculo, va Per favore Ragazzi, quanto questo Almeno più carico di quello che c'ho Mamma mia Ma non c'era manco un po' un po' è tutta questa No Io non ho armi, ragazzi Zero, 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 zero Vabbè Vabbè Ah, là c'è un cecchino, però, lo vado a prendere Eh, sì Ah, qua, qua c'era un po' di robetta, ragazzi Ah, qua, dice il cecchino Ah, qua c'è un cecchino Eh, l'ho preso, l'ho preso Qua sopra c'era l'altro Qua sopra c'era l'altro Qua questo Che lo vuole Che palle Servirebbero delle penducce Io, io, io Ah, dai, però, dagliela lui Dagliela lui, dagliela lui Ragazzi, il ragazzo non gli dona più 600 euro Perché aveva detto che dovevamo arrivare a 50.000 like Entro un tempo E purtroppo, vabbè, non ce l'abbiamo fatto Ti avrei fatto un minuto prima Eh, beh, chiamalo scemo Avrei fatto pure io Ragazzi, ho una voglia dei sushi E di riso Solo riso, però No, col tonno Com, po, no Io ho due o tre sushi Ti mi mangerei Al massimo con lo zafferano Sì Eh Eh, le posso tenere io solo, se vuoi Cosa? Le bende Ah, ok Quante te ne puoi prendere? Anch'io Posso, posso, posso Non ho sapere le munizioni No, le munizioni no Devo scappare un caricatore adesso, dai Ma come siamo nella cacca Ma siamo nella cacca Ma sai le bende sul curati? Ero troppo concentrato No, non a quanto pare no Perché non ero Ok, adesso mi dobbiamo fare forza Sarà loot, è qui? Vabbè, dietro e mi cura A me da te sì Ma speriamo di no Eh, ma è il sì Ma è il no È pulito, pulito, pulito E tu Hanno aperto pure le casse centrali Ma qui si sono menati forte Che poi noi da bravi stronzi Sempre a pinnacoli Ma chi è sto team leader del merda? Eh Ho lasciato nemmeno una scatola di munizione Niente Wow Ciao pinnacoli No, un cazzo Sapessi io Lo so che non lo hai Eh Eh, ciao Eh, vabbè Dai, dietro fronte, raga Beh, però io passerei Vedo qua, dai Se famo spara addosso Eccoli, li vedo davanti a me 295 Un po' di forte Non ho per sparare Ma questi li ammazziamo con lo sguardo Ma che ti frega Questi appena li vedo Scommetti, appena li guardo Boh, muoiono Un colpo di cecchino Davanti a me ragazzi Sono andati sotto Tra, Jure, fammeli prendere Mi servono anche a me Bene Stavo meglio prima Ti hai fatto danno scendendo? Sì Ho fatto questo al cuore Eccoli, pronti Via Ui, ui Due li abbiamo steccati Non so dove stanno gli altri Okidoki Eccolo I cerdini mi servirebbero proprio Eh, guarda Sì, sicuro a destra Occhio, ne manca uno Lo date Sì Ne manca uno, sì Sì, è vero Poi ci sono i scendini Ho un pezzo di meta Che c'era il colpo di cecchino Oh, ma no Sopra, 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 sopra Non so dove Eh, io l'ho sentito molto qua E' un po' mio di puttana Da qua, supra, ragazzi Aspetta Però non so Ah, eccolo Non ho i materiali per andare a prendere Uh, quello però lo posso prendere Colpo di cecchino Avete colpito i lanciarazzi, ragazzi? Mmm Non sei tu Prendete le bende, ragazzi Che dobbiamo correre Prendete le bende Ok Chi vuole il suo cecchino? Io ce l'ho Andiamo No, ma dai Ma sai che non ce la famo, ragazzi? La tratta della safe Avete jump? No Qualcuno Qualcuno può costruire? No Io Ah, vabbè Ma ce la facciamo, dai Forse Come regola, sì Ma è solo Ma vai un po' più in alto la prossima volta, no? Dai, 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 dai Mmm La vedo brutta, raga Qualcuno ha spazio per tenere i cildini? No Io, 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 io Tieni, eh Sole, mi lasci qualche benda? Dai, Mirko Eh, scusa, ma sono incastonato Eh, raga Eh, bravo, Sole Sì, per forza Siamo obbligati Che bello stare nella merda Ma veramente? Dobbiamo superattarsi i t-pot Siamo una merda, raga Vai dritto, vai dritto, Sole Io mi sa che non ce la faccio Perché? Eh, non c'ho benda Qualcuno affalò? No No Controllato Ma chi c'ha? Eh, vabbè, ci ho come abbattano a fa' un po' Eh, vabbè, allora Davanti a noi Eh, sì Non so se riesco Dai, sì, ti do qualcosa Chi è? Occhio, raga Non lascia la minican Tutti piangeremo per questa perdita Io muoio No, no, tu non muori No, no, tu muori Intento Ci sparano dalla est Fuori dalla safe Niente, niente Dai C'è un team Sì, c'è un team Cazzo Quale, è una bella partita Cazzo, è una bella partita Cazzo, è un bello scombricino Facito Cazzo, le safe Che merda Madonna Sono rotto il cazzo Alessandro Gagliano Un euro Un euro Bello cicciutino di quest'euro So che sono pochi Ma posso donare altro Ma che scherzi Sono tantissimi Megliore Ciao ci sono Delle folle Puoi salutare mio figlio Sauron Ciao Sauron Grazie Poi Valerio E Ciccio Ciccio Ciao Ciccio Prima C'è una battaglia reale Ciccio C'è oggi La battaglia È stata Intensa Alla fine È vinto La squadra Dei Moghi Vi aspetto a bere Le creme C'è qualcuno Che mi spia Enzo Va bene Va bene Va bene Sì sì Pieno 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 Io sono molto alto Purtroppo Stavo leggendo Checco Vai da l'altra parte Sì sì No Non so Cazzo Ci sto Dall'alto Ci sto Dall'alto Ci sto Chi è che non c'è fumogine Da voi ragazzi Da voi No L'ho L'ho Beccato Bravo Ti buttano Sì Tocca Vincato Eh Infatti Sono fermo E aspetto Vedo tutto grigio Raga Si Non c'è un'arma Stanno qui dentro Ecco c'è gente Al centro Un'arma Un'arma Se non stavi In me Da me Da me Da me Qua dentro al bosco ragazzi Comunque mi sta laggando Headshot ragazzi Quello a destra Qui c'è uno E vabbè niente Headshot No non arriva però ce ne vedo uno dietro Raffica a tre Sta dietro Avete per favore Avete bende E io per favore Mi lasci il cecchino poi se fosse possibile Dov'è lo shield Ce l'ho io L'ho preso prima Ah eccolo nord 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 Che sfiga dentro Non trovo neanche un'arma Porca troia Dai affacciate Sta qua eh Jure sta sotto di te Chi è che ha vinto un premio incredibile Solo se n'è andato e non ritorna più Sto facendo una strage Con un fire No ma Avete colpi medi tante volte? Si Però tu non sei questo Eh no Eh se odio Perfect Andiamo alla fattoria Avete dei colpi di pompa Colpi medi colpi pompa Niente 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 Che cecchino ne ho sei zi Eh che coglione uno Si oggi è una sera da un po' stranuccia Mamma mia Trovi un cazzo No ma i primi due li abbiamo vinte Poi se vedessimo rilassati Come al solito nostro No ma ci si mette a gioco pure Prima non ci siamo rilassati Ma eravamo proprio sfiga Ah Noia Poi è vero dai In particolare quella di prima ragazzi Lascio a perdere Vabbè anche il nostro vizio è di andare contro la safe Comunque Qui ovviamente è loot Ma spero di trovare un bel team Io speravo non fosse lui Eh Eh beh Meglio così No no Io prevedisco quello che cammina No no C'è tutto lo statico Ma non c'è nessuno Cassarola Vediamo se qualcuno Qualche cristiano Ha lasciato qualcosa E poi magazzino Eh l'airdrop sta lì All'anima degli mortacci Su qua C'è stato par di coglione Comunque La mia situazione è 18 medi E un colpo di pompa E che te l'ha chiesto? Eh no Per farvi capire quanto stavo nella merda To vieni qua per i medi Grazie Io dico no ma c'eravamo là Perché ci deve far tornare indietro sto gioco Perché non siamo obbligati a aprirlo Eh beh se vuoi non giochiamo Cazzo ce ne frega Dai scale Ah ma sei un mago Ah ma sei un mago Beh si Oh merda Cazzo No no Nicco Regà non mi è entrato mezzo colpo L'anima degli mortacci Uno sta giù eh Cazzo Vieni giù vieni giù Madonna santo Uno sta giù di loro eh Uno è hitato con la cosa C'ho colpi Finito tutto ragazzi Eh io pure l'hidro Tutto è finito Dobbiamo prendere l'hidro Andiamo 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 Sì sì prendete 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 Provo a coprire un secondo e mezzo Perché è quello duro Spero ci sia Uno scudo Quelli che stanno curando adesso Trazzando le persone che sono state abbattute Sei per Che hanno abbattuto mio Giù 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 E animo Mirko Eccolo eh Eccoli eh Uno spari e l'altro Spara un po' Cazzo Cazzo che co Mamma mia anche in colpo E' entrato Ah Jure Costruisci un po' Jure Costruisci un po' Costruisci un po' Ci sto ci sto Avete colpi medi? Faffanculo stronzo Stato sinistra Dove cacchio sei? Guarda sotto uno Regà Guarda buono Eh Jure vieni qua Regà io sono crashato Vieni qua Ma Jure mannaia la tua Ma dovete di venire qua? Ma che cazzo di gioco di merda Come si è crashato? S'ho crashato così Jure ti giuro Ho un colpo di M4 Aspetta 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 Guarda Facciamo così Porca coia però Hai mai rotto il cazzo Palle di una vera vita Che palle di una vera vita Eh Mai rotto il cazzo Ciao che Come mi ha crashato Mi ha buttato fuori Mazzia come erano Ostici questi eh Ho provato a lanciarmi Con il mio là Ce la farò? Sì Non lo so zio Vado prendere lo scar Che mi ha lasciato Sotto il resto Eh Va Faccio prima così Per sicurità Uh shieldini buoni Comunque devo capire Perché ho ancora uno di scudo Anche se mi hanno capito 50 volte Sì è vero Poi lo capita Poi lì c'è uno di scudo Vieni qua Jure Per 60 di vita Io tengo uno di scudo Vabbè Ma non ci sono rincoglionito proprio E mi sarebbe anche tipo Meti Pompa Ma che stai scherzato Ti posso da qualche medio Eh Tieni Tutti quelli che avevo Ti avevo dato Per essere combattivo L'ho visto L'ho visto Apprezzo Ma moro sicuro Guarda No dai Sotto fuori Magari dei colpi Che sbagliate Bro Abbiamo lutato tutti Quello giù qua Forse no Vabbè zi Comunque fa testa E domo corre Hai colpi del cecchino No Ma poi quello Con che mi abbatteva Scusa Aveva un cecchino Il pezzo di merda Io non ho trovato Nessun cecchino Vieni Jure Secondo me Un M4 normale Boh Ma c'è certe botte Una magnum Non ho capito Che cazzo Beh la magnum era la mia Vabbè Lui qualcosa Mi ha rotto il culo Regà Cioè con qualcosa Mi ha rotto il culo Perché Comunque fucile da caccia In team Non funziona Io lo dico Lo ripeto Quante volte volete Poi vabbè Gli ho fatto dei lisci Esatto Però gli ho fatto dei lisci Della madonna Ti colpisce il muro Che hai vicino Invece che l'hai perso Bravo Anche Eh cara chat Qua proviamo a vincerla Ma Avevano detto Abbiamo corretto Il fatto che Viene pure la X Quando miri Dove non dovrebbe venire fuori Colpo del cecchino Non ce l'hai No Zero Nel 4 Nel magnum Oh io te mi cazzo Favamo T'ho proprio curioso Lut di merda Ce l'abbiamo Yeee Come si La gente Era con bomba viola Cecchini Leggendari Una revolver È il massimo Proprio No c'è lo scarpe Sì vabbè Almeno siamo in safe Ci romperanno il bucio Da qualche parte Però Turururururururururu Se ma il primo che incontriamo C Liter Fa il culo Prendamento Il primo che incontriamo Gli tiro addosso Anche Non so che cosa La mamma che sempre sia lo data poi io il coglione c'è il pc e colpa il pc per al caro dopo quattro mesi però cazzo vieni con me proviamo a vedere se tante volte c'è un team che esce dalla safe tutto spaventato fa mamma mia da parco pacifico che se escono da parco pacifico c'hanno 500.000 razzi c'hanno vedi che buce de culo ma io c'ho la revolve meno male è tipo una scaccia cane davanti a noi è pieno ma sai che significa pieno ma sei sicuro di volerlo io non c'ho ma anche l'altra casa ma perché no abbattuto dai zio dai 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 se è buttato se è buttato io le ma c'è pure la carta qua dentro questo questo ma questi ciao bello a destra iure anche sotto di noi qua iure quante gente del cazzo qua iure arriva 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 io resto per crepare tantissimo mannaia la puttana quella zoccola che mi prendo questo prendo questo via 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 corri no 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 noоло lo riuscicio di uno mi posgemo il casino pura riesco Tommy accaduta fstedta è brutta iure amandone ma dico beccato Palle Le due coglioni che erano rimasti camperati E tanto il suo L'alleato glielo ho steccato L'alleato glielo ho steccato Una cifra Un boato ne abbiamo ammazzati Una cifra Non se meritavamo le morire così Il mio nome è cazzolino E lo so l'ho visto Federica Giorgini grazie mille Emiliano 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 un euro Big Game grazie e benvenuto dagli sponsor Nikender Nikender bella ciccio bella due euro Big Game due euro che con mi conosce Samuele Yt ciao ciccio ti stimo troppo Mi saluteresti due euro e ventinove Alberto Vico sponsor grazie mille Balda ciao ciccio continuiamo così grazie mille Campe Raffaele Francesco un euro Raffaele Alomari due euro e ventinove Gabriele Baldardi un euro Super Nancy Astorino Vincenzo fa la sponsor grazie mille E Giuse Bella ciccio sei un grande Verrai a Genova Bro Brescia Sto per tornare Raffaele Alomari un euro Grazie mille Intanto siamo ancora a 32 mila Grazie mille Ragazzi io Ci stiamo provando a Vincerla una partita Ma vi giuro Oltre alla sfiga Ma Cazzo Magari sai non dovevamo Per assurdo Yure A saperlo Dovevamo curasse Capito E poi magari Anna Mi la vita ce l'avevo Di quelli che sono retti da dietro Eh pure a me mi hanno tolta parecchie Vero cazzo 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 Gli studio qua erano lì Da qualche parte Per aspettare Danny Box ragazzi Tra l'altro che sponsor Ieri ha donato tantissimo Non so Mi sembra Mi sembra Ce l'ho segnato A 80 A 80 mila like Dono 400 euro Danny Box Si Ha detto Si è vero Ha detto Me ne va in Calabria Marco Tomaino Spero Non lo so Ma non No ma non ce la faccio 80 mila non ce la faccio Era per saperlo Sarebbe un record 80 mila No record no Ma no non ce la facciamo Va bene comunque Non ce la facciamo Qua sotto Vediamo Qualcuno ha aperto Il parca Tutte per il film The real gamer Grazie mille Eh ragazzi Stasera abbiamo vinto Due partite iniziali Poi belle partite Per carità di dio Perché per fortuna Sono sempre belle partite Però La sfiga è La safe È una cosa incredibile Mamma mia Oggi Io vedo due persone Ma sai che c'è Jure E che noi abbiamo Tutto attacca per forza Perché non ci avevamo Un cacchio Non ci avevamo Niente In casa C'è un'ostruzione C'è un'ostruzione Davanti a noi 165 Avete capito ragazzi 165 Oh il massimo Posso urlare Ricontro Tipo quando fai Ti stai giocando a pallone E sbaglia Ma dai Ma dai infami Io lo faccio Lo spesso Se mi fanno Abbastanza Va davanti a me 255 Ma credo che ci hanno visto Credo che ci sia anche qualcuno Oh mamma mia Prendimi Prendi Ho trovato uno scar Non ho preso niente L'ho ammazzato Allora ragazzi Prendete questa Yure vieni qua Ho lasciato lo shield là Cazzo Guarda che bastardi Come lootate di merda Froci Ma Sono a mitraglietta voglio Io c'ho un po' Il colpi del strazzo I colpi del strazzo Antonio Donato Bella ciccio Grazie mille Due euro Raffaele Un euro Grazie mille Jakobs Due euro Farei mai una live Rainbow Sixage Sì Volendo sì E Samuel Platania Un euro Grazie mille Però non la posso fare Di sera Perché se no capirai Quindi il pomeriggio Dov'è Fortnite? Ma che sarà Fai il pomeriggio Esatto Dov'è Fortnite? Ragazzi Qua Vabbè Prendo io Ma sì Eh pozione Prendetela Non è loot Non è loot Non è loot Non è loot Ti lancio Per quale motivo? Perché vai più veloce Ah Se riesce a prendere al primo colpo Io ho un kit medico Qua c'è un M4 blu Che carina Pozza qua Eh l'M4 blu Pozza qui Pozza qui Qua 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 Dai poi dobbiamo andare Subito dobbiamo andare Qua c'è la pozza ragazzi Ve lo ripeto È presa io la pozza Stava qua L'avete presa questa mia? Sì Ok Siamo alle platania Grazie mille bro Il rumore del piccolo nuovo Ma just Tu sei lavorato dal diavolo Sei? Sì Sette? Esatto Otto Nove E dieci Ah Stavo che la polnava c'era just pure No Cavolo Eh Ma ma è tra me segnato Così ci riusciamo a andare Sì sì Ma tu sei un hand Filippo Mircio 2 euro e 29 Grazie mille Comunque questa la vinciamo Ecco Hai detto mi No no Sì sì Mi saluta il cazzo Basta Hai detto mi Sì l'ho detto Sì Ti ho preso Ti ho preso Stai madonna Donna Donna Bella È Bile Franca tu gnoli Ciccio continua così E non do l'ascoltagliere Ma no no Ormai un anno e mezzo Non do l'ascoltagliere Guarda che la conosco E lei è molto franca Questa è molto bella Molto bella Molto bella Complimenti Aguri ai figli maschi Anzi no Aguri ai figli sani Perché aguri ai figli maschi Non c'è senso Vero Io voglio una figlia Ma pensa se te esce in fio come Checo È soul È soul Pensa se te esce in fio come Checo Oddio Io sono olandese Io sono olandese Mi spiace Guarda che comunque All'inizio È che era di Londra È all'inizio La prima volta Sono di Londra Per questo Come stai Da CD Potreste starà qualcuno Io mi sento come un portafacchi Un portafacchi Sto portando a rubare A te per sto Ma Checo è Ma Checo è Ma Checo è Checo Venite venite qua Venite qua E va bene Sei un coglione Samuele Platania Bella fra un saluto Anche a Gabriele Lo Iacono Guarda Porca troia Occhio qui Che ci potrebbero essere Persone cattive Avevi colpi di raggi Sì Io no Grazie Prego Vedo un po' di me Medi 89 Non ho quello Che mi hai chiesto Niente Angelo Prenditi cura di lei Prenditi Checo Angelo Basta Povero Angelo Ti capito Angelo è una persona Invece Dai Checo Magari ti svegli morto Occhio Occhio Che c'è Mangelo Basta Che poi Che poi Veramente Che vai da raggio Ragazzi Nord-est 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 Eh Ficcatele al culo Nord-est Vecini sta gente Eh Ti sta bene Stai con Mirko Mi sono fatto Hittare Magari Qui È proprio Sotto Spara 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 Spresi Ma sto cazzo Della stittone Che ne è altro Che coda e merda Oh me ne sono fatti tre Scildini qua ragazzi Se li volete prendere Sì Grazie Allora Che c'è di buono Eh Che c'è di buono Chi ha detto mamma Cosa ha cucinato Ma questa è una battuta Proprio beautiful Esatto Vero più bello Della mia di prima Sì Cazzo Però Avete colpi medi ragazzi Colpi medi colpi medi Colpi medi Lascio qua Ho quello che mi hai chiesto Io ho E poi Alex Siene Perché Grazie Quindi lagga pure lì Eh Una volta che non Aggo Mirko vuoi dei mattoni Sì Anch'io voglio quello che offri Tieni Tieni Prendi questi tu Che vuole Grazie Comunque Checom Ma l'ha citato Tre kill Mortacci Sua La mia Vi ho massa Ha creati Ma infatti Checom Gioca da solo Invece a vincere Davanti a noi Hanno sparato Forte forte Dove c'hanno Perché dice Cazzo Ma li sparo E non muoiono Dalla su In collina Sì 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 Salgono sotto Sì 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 Che facciamo Che attacchiamo Destra pure Ancora gente Dessa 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 Che ci ha visto Sto figlio di puttana Immaginavo Stava qua Sì Sì E' un figlio di puttana E' il trota No Orca Zoppola Sud ovest Ragazzi Sì E' pieno Ragazzi Adesso A destra Uno sta in pin di vita Uno più lontano Orca Cazzo Orca Raga Qua sotto Sta dentro Casa Aia Dio Scusami Sol Pensavo fossi Te Quello Capito Un cazzo Io E' manco Io Pensa un po' Te Vabbè Prendi Le mie munizioni Per Il falò Ok Il falò Eh Sì Sì Perché Muocelo Era Di soul Guarda che ci stanno Qui In genere L'angora Sì Oltre ai materiali Che erano Abbastanza Sì Sì Infatti L'ho preso Perché queste cose Ma che cazzo Che cazzo Non cazzo Tu lo sai A sinistra Che cazzo L'hai visto Ok È morto È morto Doveve essere C'è qualcun altro Forse No È morto Subito Allora Ragazzi Dietro l'albero Che Ecco Adesso Mi sono Visto Qualcuno Quello Grande Sì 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 Via Danna Però Arcatruia Allora Allora Scar qua Scar qua Vieni qua Scar qua Ragazzi Sud Ovest Esatto Quello Ovest Quale 110 210 Dietro Questa Collina Io Non posso Vedere Di Che Coordinate Vabbè Io Mi devo cura Però Pi di Razz Anzi Che Dio Mi Curo Mi Curo Guarda che Passagli Ure Ragazzi Non lo Vedo A 2 10 Eh Stava Detra Collina Non so Cazzo Annato Sono Certo Ah Eccolo E L'Imi Debi Uno Aspetta Aspetta Che L'ho Fatto C'è Sceldini Che Corri Arrivo Posca Uscire Ma Sto Cecchino Ce l'ho Ma Non mi Piace Usarlo Cazzo Davanti A me Ragazzi Eh Vabbè One Moment Is Sizz Rex Sizz Why Don't You Rex Merzi Noob Davanti A noi Un Grande Fortino E Tu L'ho No No Ok Un'altra Sinistra Cazzo Cazzo Che sono altri due Che ho visto Sì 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 Ma cazzo Faccio Lascia i sceldini Se puoi Sì Tieni Guarda Bombardate Non ne ho moltissimi C'è solo io Dato Dato A terra Ok Uno a terra Potreste stare in zona Guarda un altro Guarda Sì Guarda Che cacchio è Mirko Vai Vai Tranquillo Ragazzi Dico Un cecchino decente Nata No Anzi Se avete dei medi Tieni Jure Sì Ne ho novecento Allora Siete contro Mazza Novecento Non è da di cento Duecento Teni ho dati Anzitutto Eh ho capito Mamma mia Mirko Potrebbero essere a destra Solo a quella pollina E se la prendo Eh se la prenda No Non lo so Un full legno Eh Ah una pozza giulì però Ha detto un folletto Eh sì Non è vero Non è una pozza Tre contro quattro Forse le ho trovati ragazzi Su destra 150 C'è un portino Esatto Ah pure sopra Mirko No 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 Sulla collina a sinistra Mi Sì l'ho visto Visti Dove? Eh là Su l'albero Che c'è davanti Sulla collina Oltre quest'albero qua davanti Basta romperlo No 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 Non lo rompe No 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 Non lo rompe No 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 Era una hit 105 Molto bene Se è più casco Moro Eh no È difficile che caschi Nooo Per poco Scusa signore ma Dove No Ragazzo Aia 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 Che botta Che cazzo è il suo rumore Ma non lo so Ma era incredibile ragazzi Ma che vedo se andando i cacci contro il guardaroba Porco cane Ragazzi dobbiamo andare in safe Per forza E loro hanno il vantaggio C'è l'altezza Eh esatto Ho qualcuno di streper Questi venti secondi E metto Oh quanta roba Cristo Eh lascia perdere la roba Se ci riesce E ho presa però Guarda la mia fortuna Quello fatto Con il cecchino Forse uno riesce a batterlo Eh ragazzi Guarda la mia fortuna Guarda la mia fortuna Un passo Giornato Devo L'anderset거 dove finì quel razzo? a destra mancavo stato e che merda ah che sfiga quello secondo me andava purtroppo te l'ha bloccato un muro ma è proprio un full team se la safe si chiude da loro ma dai io non li vedo guarda magari se qualcuno porca si preso destra sta uno lì due lì oh merda al centro mi date una mano ragazzi si oh eccolo eccolo è sceso 120 ragazzi pittato no ahhhh saluto amico saluto due volte a 120 ok no copritemi ok una fuori alla sola headshot 120 e va bene saluto e lo puoi scendere uuuuuh 30 euro scusa su mi devo curar 100 euro bravo euro dai spara spara ok uno eccolo ecco l'altro anche l'ultimo sta su su gli avrei fatto quell'albero questo mi ha battuto quello ok l'ultimo allora l'ultimo sta la a destra è qua davanti a te è low eh a destra sta lì dentro uccido iure no gli odio mi avete mentito bello sta venendo a uccidere iure sperate che muoio dietro l'albero divanti a me ok iure sei salvo no bella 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 eh si bella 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 che è uscito che ecco Filippo Mircio 3-49 se face a vedere quanto vittori ti devo farci vedere Matteo Benedetti bella Alessandro Napolano c'è un consiglio anche se già pro per il legno distruggi gli arretamenti dentro le case che danno molto più legno degli alberi no comunque danno parecchio non più degli alberi però danno Franco seria che ho finito con sua madre che ho finito eh Raffaello 5,49 euro mazzo 10 euro sono Tiziano nonostante io sia molto impegnato giocando in serie A a pallavolo bravissimo la pallavolo è lo sport più bello femminile al mondo ma raga seriamente mi piace sfogarmi a fine giornata a guardare i tuoi video grazie mille Tiziano e buona fortuna per tutto un euro grazie mille Lorenzo Cappiello ciao ci saluti me e il mio amico Pietro dell'erba va bene ciao Pietro dell'erba stami bene l'ultimo ad aver donato era Ciccio Show Kaip un euro cioè Ciccio non è molto comunque grazie al tempo che ci dedichi aiuti a migliorare la mia cosa? ti prego saluti dalla mia migliore amica Domenica me la lavo ok va bene ciao Domenica me la lavo Luca Cange ciao Ciccio ti sei contato quando avevo 13 anni ora erano 18 di cose ne sono cambiate ma la tua presenza ora dopo una giornata stancante di lavoro ci sono le tue live sempre mi vale di essere cresciuto con Bonolis e di essere cresciuto con te grazie mille è un onore veramente Kelly Coy un euro grazie Ciccio di tutto vale ciao Ciccio mi sponsorizza la canzone si chiama come no già l'avevo fatto no vale vabbè comunque chat che dite la finiamo qua o volete che proviamo a far finiamo qua sì dai provo a farne un aio da solo dai giusto così ok dai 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 provo a farne un aio un singolo va dai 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 Checco fa schifo ricordiamo Big Game Checco mi conosce sono molto contento che Checco ti conosce sono molto molto contento che Checco ti conosce molto e questa cosa è un po' per te però e questa cosa mi rallegra la serata in una maniera indescrivibile grazie allora wow it's amazing amazing ciccionata 2 euro e 29 grazie mille Andrea Lucchese grazie mille The Real Gamer grazie mille 2 euro e 29 1 euro e 1 euro eccoci Emanuele ciccio rieccomi se le vinci voglio la dedica eh bro ma la dedica a tutti non è che poi non è detto che ci riesco valeta quante botte da ciccio pigliate in testa eh insomma fisicamente ancora nulla guardando Checco le prende per tutti Filippo Mircio le vittorie ciccio ah eh se mi ricordo volentieri se ho mito grazie mille ma dai ok No Sono tipizzati e facciamo male Il problema qual è? Dopo che ho affrontato un fight del genere Non potrò... Cioè, se trovo un altro fight mi ammazzano, ragazzi Perché non hai più munizioni No, ma non so... Cazzo Non so... Oh sì, la roba... Ce l'ho Oh sì, la roba... Oh sì, la roba... Oh sì, la roba... Questo è uno spunto di vita, quello Oh sì... Ok... Possiamo dire che sono finiti, forse... Ma... Diciamo di sì, ma... Sicuramente no, però diciamo di sì Allora, il problema è che non ho molto shield Sapete quello che penso io, però ci si può provare Qua è loot Tra l'altro, ragazzi, vi ricordo che in descrizione potete trovare il link per scaricare Fortnite gratuitamente C'è il link per fare lo sponsor Per donare Insomma, potete fare quel cazzo Sapete che quando gioco in 1v1v1v1v1v1v1v1v1v1v1 Sono più concentrato rispetto, ovviamente, al team da 4 Ho un loot della madonna a sto uscire Cioè, nel senso, è un buon loot Se avessi... Se avessi più scudo, un bel cecchino, uno scardoro... Aaaaah A me non vuoi niente Esatto La zona in cui mi sto dirigendo non è che mi faccia impazzire Perché se vado a destra... Vado verso Pinnacoli Anche è vero che mi piace fare le kill e portare un... Una partita un pochino più cattivella Magari muoio, ma sti cazzi Ma che mervega Se no potevo andare verso Agri Anarchici Stare un po' più safe Ma io vado a Pinnacoli, ma che cazzo Qua se perdo, perdo Se vinco, vinco Ma sti cazzi Ma che cazzo me ne prego Ma mi arriva una cecchinata e mi fanno quella via Un altro che... Eh si, Pinnacoli c'è gente Mi sembrava deve essere un pochino Un pochino Mi sembrava deve essere un pochino Per averne visto uno qua sotto ma... Guarda qua quanti cazzo ne so Ma a me conviene seriamente Ma a me non mi conviene ragazzi Ma chi vese in cuore? No Ma sinceramente me ne fotte proprio Facessero quello che gli pare Troppa gente Cioè se sponi dentro ad Agri E dentro a Pinnacoli Ha anche un senso Fightare Ma se da fuori devi entrare dentro O entri con full shield O è meglio che non entri proprio Sempre secondo me eh Ma dai guarda gli è entrato l'ultimo colpo Guarda Vaffanculo va Mi è entrato merda proprio Ah che sfiga Eh si ma hai visto come gli è entrato l'ultimo colpo Eh la prima liceo Eh la prima liceo San Rocchi Grazie mille 2,29 Le volete corritori 1 euro grazie mille Toffee best Bella ciccio bella 1,29 2,29 Grazie mille Mario Mario 2,29 3,49 Joker 2 2 dollari 2 non so che cosa Seriamente Però Ragazzi quello stava full shield Stava full shield Poi non so Penso gli sia entrata una headshot Qualcosa di assurdo Quindi aveva 40 di vita Eh non sono riuscito a fargli entrare l'ultima vita Mannaggia Vir DT DSQ Grazie mille 1 euro E le vittorie cazzo Eh non sarebbe la prima volta che uso sto personaggio Poi mi ha dovuto vedere per primo lui Proprio quelle sfighi del cazzo Mattia Bella ciccio che dici Ma tutto a posto Mattia Qua ho perso purtroppo una partita Veramente Per poco Bella Leonardo Mario Grazie mille Ancora 2,29 Grazie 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 Lethal Grazie mille 1 euro Porca troia Madonna Wow Wow Grazie mille Grazie mille 9 Turbo Toda Sì Sto eliminando un po' di persone Sì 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 Ripeto Scusate se non parlo Sì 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 Questo me rompe il culo Questo me lo rompe Regà Sì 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 Sto cercando di andarmene Perché Ci sono anche Ancora 2-3 persone Là dentro E non gliela fo Credo di essere morto Credo di essere morto Io Adesso Sì Le parti Seriamente L'ho fatto con la palestra Come va va Sono il vincitore morale di questa partita Ecco appunto Non potevo fare altro ragazzi Non potevo fare altro Non potevo fare altro ragazzi Non potevo fare altro Stavo in mezzo all'acqua Non l'ho visto Ma tanto medikit non medikit Quello che vi pare raga Bella bella partita Bravo me bravo me bravo me Bella partita Ragazzi Sì sì balestrata pazzesca ragazzi Bello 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 Marco Maier Grazie mille Oli Vincent Bella città Ti vedo Ti vedo provato Ciao a tutti No stavo semplicemente molto concentrato Non era nervi Grazie mille per la sponsor Lethal Crazy Grazie mille Vediamo le ultime donazioni Valek Era l'ultimo che aveva donato Io provo a riaggiornare Weezer Come mai non fai streaming su Twitch Perché sono uno youtuber Diablo02 Ciccio sei grande Ti seguo da quando facevi La valle incantata su Minecraft Se lo chiedi Se ne potevi salutare Che il mio amico Gabriele Piazza stasera Ci Ci sarà la messa del King Sì Gaio 2005 Bella ciccio Mi saluto i miei amici Vincenzo e Luigi Bella chicchi Lethal 1 euro Grazie mille Joelle Da 1 euro E Salvatore Giuliana 2 euro Tra l'altro mi avete chiesto Di farvi vedere Le vittorie Allora questo è uno Mystery Meritati Grazie mille Mystery Questo è uno Questo è due Joker Grazie mille Bella Winnie the Pooh E questa è la squadra Stasera mi sembra Che abbiamo fatto 4 vittorie Qualcosa del genere Però raga Bella la balestrata Ragazzi è stata stupenda Cioè La balestrata Ragazzi è stata Pazzesca Era normale Che moriva Perché qualcuno Da dove ha uscito Da dire a noi Purtroppo Purtroppo Usarei dire Va bene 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 Ci sta Ci sta Ci sta Se può sempre vinci Se può sempre vinci Mettiamo un po' di Usanna Va Angelix Grazie mille Facciamo Usanna Così saranno andate a dormire Tutti belli contenti Dai Chat Sostegno Dai Santo Sato Osanna Sato Sato Osanna I cieli e la terra Oh signore Sono pieni di te Bella mattia Grazie Nella terra Oh signore Sono pieni di te Usanna E Usanna E Bellangelix Usanna Cristo Signor Usanna E Usanna E Usanna Cristo Signor E Signori Che vi devo Sdire Grazie A tutti Come sempre Per il supporto Grazie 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 mille Spero Che la live Vi abbia divertito Ci vediamo Domani sul canale Con Shadow The Colossus Fortnite Confa VJ E un chest opening Su Clash Royale Dove cercheremo Di trovare L'arciere Elettrico Signori Grazie Infinite A tutti Per il supporto Come sempre Vi voglio un sacco di bene Bella l'altra Del Crazy Non tenete più Perché se no poi Magari Non riesco A vedervi Ci vediamo Domani sera Con una nuova live Grazie mille Moderatori E buonanotte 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 Notte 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 Eh già Che sfica L'ultima partita Che sfica Mamma mia Una sfica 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 Ma oggi Con la tempesta Proprio non Ma calcola pure qua Dove ho scappato Con la tempesta Non avevo Pugn materiali Dovevo per forza A cuore perché C'avevo pochissime band Che devo fare Però me la so giocata Me la so divertito Ho fatto bordello Ma chi se ne frega Sì Cazzo Ma chi se ne frega Ma chi se ne frega Ma chi se ne frega